12, Shane Slevin ag uimhir 13. Seo fear a bhíonns ag imirt iomáint agus a bhéas ag imirt iomáint go Mhuineachán i gcluiche craoibhe Lory Meagher amáireach. Shane Slevin ag uimhir 13, Donncha Swinburne ag uimhir 14 agus Jason Irwin ag uimhir 15 go Mhuineachán agus réiteoir an lae inniu ná Kevin Falloon as Ard Mhacha agus eisean agus an taobh leis tá Maggie Farrelly Na maoir taobhlíne ansin tá Mark Loughran agus James Lewis agus mar a deir mé thar a bheith te anseo. Ceann de na hionadaí b'fhéidir is suimiúla atá i Muineachán ná Seán Jones, eisean ar phainéal sinsir Mhuineacháin ach níl muid cinnte an bhfeicfidh muid tráthnóna nó b'fhéidir go bhfeicfidh muid sa ngeansaí sinsir tráthnóna seo agus muid ag fáil faoi réir ag Órán na bhFiann anseo i bPáirc Brewster agus chomh maith leis sin beidh nóiméad ciúnais ann ach ar dtús beidh Órán na bhFiann ann. So, nóiméad ciúnais anseo. Go Michael Doherty as Carndonagh ar dtús i Dún na nGall a fuair bás inné agus chomh maith leis sin go Philip Traynor, ceann de na urraitheoir, an t-urraitheoir a bhí ag Muineachán. Bhásaigh sé sin go tragóideach i Nua Eabhrac an tseachtain seo caite. Go ndéana Dia trócaire ar an mbeirt acu. RS go raibh siad. Anois a chairde, Amhrán na bhFiann. Our national anthem will be sung by Damien McHugh of the Belcoo Club in Fermanagh and Damien is also a chairman of the Fermanagh Damien Health McHugh and mar sin Wellbeing a bhéas ag Committee. casadh Amhrán na bhFiann anseo i bPáirc Brewster roimh an gcluiche mór. Sin na Fianna Fáil atá faoi Ghallaigh Éireann, buíon dár slú, tá tinn do ráinig chun Faoi a bhfad bheith saor, sean-sír ár sinsear feasta, ní fhágfar bhean tír anocht fén triail, anocht a himsa buin a bhfuil le gean á gcéill cambuis nó sail. Le gean ní scríoch faoi leamhach ná bhí air, seoladh ceannaigh Amhrán na bhFiann. Amhrán na bhFiann casta ansin ag Damien McHugh as Fear Manach agus beidh muid fáil faoi réir anois an cluiche mór seo Dún na nGall agus bhuel go leor laochra, iar-laochra ag Dún na nGall ar i measc an foireann bainistíochta chomh maith agus Muineachán chomh maith leis sin agus bhuel an dá fhoireann cleachtadh acu ar a chéile agus Bua ag Dún na nGall ar Thír Eoghain an tseachtain seo caite agus bhuel Muineachán bhfuil sé deireadh ach Muineachán b'fhéidir go leor de na himreoirí seo a d'imir mionúr agus a ghnóthaigh craobh mionúr Uladh 2019 agus 2020, ar 20 20 is dóigh ba cheart a rá, agus beidh siad sin ag iarraidh cur leis an méid atá gnóthaithe acu. Feiceann sibh ansin i lár na páirce tá uimhir 10, sin Eoin Dowling atá imithe isteach i lár na páirce agus leis tá uimhir 8 Rory O'Donnell agus Ryan McFadden imithe isteach sna tosaithe ach bhuel bhí muid ag súil le cúpla athrú an tráthnóna seo agus athruithe déanta ag an dá fhoireann agus an réiteoir anois fáil faoi réir, Kevin Falloon as Ard Mhacha, fáil faoi réir sé fanacht le lántosach Dhún na nGall, fear a bhí ag cur leac oighir air féin roimh an chluiche mar tá sé an-an-te, sin é Donncha Swinburne, an-an-te anseo i bPáirc Bhrewster agus gan mórán gaoth a chur ar bun agus an réiteoir fanacht faoi réir. Teastaíonn sos uisce, go leor daoine ag caint faoin sos uisce ach tá mise ag rá leat go mbeidh sé ag teastáil tráthnóna. Agus an pheil caite isteach agus anois an chéad uair an tráthnóna seo déanta go maith i lár páirce ansin bhfuil an briseadh gnóthaithe ag ceachtar de na himreoirí níl agus an réiteoir ag fanacht leo a rá a rá gur theangaigh uimhir 8 sin é Rory O'Donnell leis an pheil agus cuireann muid tús agus Muineachán anois ar an ionsaí an chéad uair agus siod an chéad fhear siod é Darragh Traynor Darragh Traynor breathnú chun cinn Traynor fanacht siar a théann sé siar chomh fada le Brendan O'Duffy captaen na foirne Brendan O'Duffy isteach chomh fada le lántosach sin é Donncha Swinburne Donncha Swinburne dúirt sé Pas, drochphas ansin agus léite ag cosantóir Dhún na nGall agus sin é Kieran Tobin, Kieran Tobin ag tabhairt leis seilbh na peile agus anois Dún na nGall á socrú féin síos agus teastaíonn sé sin ó chuile imreoir tráthnóna. Caolán McColgan, Caolán McColgan anois leis féin siar agus Dún na nGall coinneáil seilbh na peile go deas réidh. Lánchúlaí Dhún na nGall, sin é Jamie Grant an Tearmann. Jamie ag tabhairt leis seilbh peile déanta go maith ag Jamie faoi bhrú ag beirt, feall déanta, níl, níl a deir an réiteoir agus leanann an imirt agus anois tá. seans anseo ag Jack Gallagher Ghleann tSúilí. Jack isteach sa spás anseo tá Shane O'Donnell. Shane O'Donnell tagtha siar, uimhir 11 ar a dhroim ach tagtha siar go lár na páirce ar ais anois fad le Jack Gallagher. Jack sásta an seilbh na peile a choinneáil agus Dún na nGall ag coinneáil seilbh na peile déanta go deas anseo ag Kieran Tobin. Kieran Tobin, spás aige, ag breathnú chun cinn. Tobin fós ag dhul trasna anseo. Pas beag deas go fad le Rory O'Donnell agus anois an pheil faighte ag Ryan McShane. Dún na nGall ag coinneáil seilbh na peile. Jack Gallagher. Jack, go leor seilbh na peile faighte ag Jack go dtí seo. Leaids Mhuineacháin sásta fanacht siar uaidh agus níl Jack b'fhéidir a dhul chun cinn ach anois fear lár páirce, fear a d'imir an-chluiche an tseachtain seo caite, seo é Ryan McFadden. Níl aon duine ag cur stop le McFadden, fós ag imeacht, ceathracha slat amach ón gcúl siar agus ag iarraidh an lántosach a aimsiú ar an lúb sin a bhíonns na tosaithe sin ann agus sin é Johnny McGrudy. Drochphas ag Johnny McGrudy agus spás anois ag leaids Mhuineacháin a dhul ar an ionsaí. Muineachán den chéad uair b'fhéidir a dhul chun cinn. Seo den fear an taobh seo le fear lár páirce seo Joe Wilson. Joel. Coinneáil seilbh na peile atá Joel agus feicfidh sibh an bindealán atá timpeall teann na thosca aige ach tugann sé pas fad le Dara McInerney. Dara McInerney, spás ag Dara. Fós ag breathnú chun cinn, cic isteach ar imeall na slua ach léite ansin ag fear Dhún na nGall den chéad uair ach ní éiríonn sé chur isteach ina lámh agus b'fhéidir feall déanta ag Jason Irwin aige ach lean an imirt agus Dún na nGall ar an ionsaí ach Shane O'Donnell ag coinneáil seilbh na peile. Deas réidh agus feicfidh sibh Shane a dhul siar go minic. Seo é an fear nach raibh ceaptha tosaí ach atá tosaí sin é Keelan Dunleavy. Keelan Dunleavy isteach sa spás. Seo é lánchúlaí Dhún na nGall. Seo é Jamie Grant an Tearmann. Jamie, sárpheileadóir go dtí seo sa bhfeachtas seo a Jamie. Go deas anois go lár na páirce. Anois Ryan McFadden. Ryan McFadden chun cinn agus feicfidh sibh an geansaí stróicthe ansin agus cé gur blocáil maith a bhí déanta ag Joe Wilson. Cic saor a bheas anseo agus seans go den chéad uair ag Dún na nGall. Tabhairt faoi na postaí agus ceapaim go Jason gur Johnny McGrudy na Dúnaibh a thógfas an ceann seo agus Johnny á thógáil go réidh. Bhí siad an-tomhaiste leis an méid a rinne siad agus cé go rinne Joe Wilson blocáil maith, níl aon dabht faoi gur tarraingíodh geansaí agus cé go na geansaí tight fit is cinnte gur féidir iad a tharraingt agus Johnny McGrudy, ní hea ceann éasca anois den chéad uair. Fear óg cumasach é Johnny. Í buailte sách ard, bhfuil sí sách cruinn, tá sí ag casadh agus ag casadh agus ag casadh thairis an spota dubh. Sin cúilín gleoite ag tosach Dhún na nGall. Déanta go hálainn ansin ag Johnny McGrudy agus socraigh sé sin síos fear na Dúnaibh. Déanta go hálainn aige agus sin tús maith. Agus an-tús acu. Déanta go deas. Anois an cic saor. Déanta go deas ag cúl báire Mhuineacháin an t-am sin agus anois tá Muineachán ag dul ag rith ionsaí. Fear uimhir 10, sin é Dara Traynor. Dara Traynor isteach an taobh eile den pháirc. Dara fós ag imeacht agus lucht tacaíochta ag rá leis coinneáil air. Tá coinneáil air atá Dara. Dara fós ag imeacht. Tá Traynor 30 slat ach déanta go hálainn ansin ag Rory O'Donnell leis an liathróid a fháil ar ais Rory O'Donnell agus déanta go maith aige siar chomh fada le Ryan McShane, fear Chill Chartha. Ryan ag breathnú chun cinn, níl mórán rogha aige, caithfidh sé a dhul siar. Agus feicfidh sibh imreoirí Mhuineacháin ag brú isteach orthu ach siar théann sé anois chomh fada le Dónal Mac Giolla Bhríde Ghaoth Dobhair. Dónal anois ag Jack Gallagher. Jack Gallagher. Déanta go deas ag leaids Dhún na nGall agus an press sin buailte acu agus anois tá lánchúlaí ag dul le cos in airde. Seo é Jamie Grant. Jamie Grant. Is breá leis dul chun cinn. Tá Jamie théis 60 slat a thabhairt leis. Sin Leo O'Donnell isteach sa spás. Marc éasca déanta ansin agus sin comhimirt iontach agus seans anseo ag Johnny McGrudy ach sin comhimirt iontach an lánchúlaí Agus deacair an lánchúlaí a stopadh, Jamie Grant as an Tearmann, isteach chomh fada le fear na Dúnaibh, sin é Johnny McGrudy agus seans ag Johnny. An chéad cheann ó mharc, an dara ceann ó chic saor, bhfuil sí sin cruinn? Tá sí sin cruinn agus déanta go deas aige. Tá chúilín faighte aige. Agus sin b'fhéidir an marc ag oibriú go maith. Cúl báire Mhuineacháin anois, Ryan Farrelly. D'éirigh leis an chéad cheann a chur isteach i lámha Dara Traynor ach níl sé b'fhéidir chomh héasca an t-am seo, tiocfaidh sé amach fada, amach fada go lár na páirce den chéad uair tráthnóna. Beirt ag ag ard seo Dónal Mac Giolla Bhríde Ghaoth Dobhair a thús an ceann seo. Seo isteach fada Shane O'Donnell, Shane O'Donnell, tá fear taobh leis, sin é Kieran Tobin ach níl aon sí phiocadh suas i gceart ach tá fós le seilbh na peile ag Dún na nGall, lámh tarraingthe ansin, níl deir an réiteoir. Agus í ar ais anois ag Shane O'Donnell. Shane O'Donnell, deir sé faoi na postaí. Casfaidh sé ar an deasóg, tabharfaidh sé faoi na postaí ar an deasóg. Bhfuil sí sin cruinn? Á, sin cúilín álainn ag Shane O'Donnell agus tá mise ag rá leat go bhfuil tús iontach curtha ag Dún na nGall leis an gcluiche seo. Agus sin cúilín álainn ar fad déanta faighte ansin ag fear Naomh Adhamhnáin, Shane O'Donnell, déanta go deas aige. Agus cúl báire Mhuineacháin, chuaigh sé fada an t-am sin, níor éirigh leo í a fháil. Agus feicfidh sibh an ghrian ag cur isteach air, an ghrian dul i dtalamh anseo agus Ryan Farrelly, lucht tacaíochta agus lucht tacaíochta Dhún na nGall ag brú a chur air agus tá an brú sin, tá an brú sin b'fhéidir ag cur as dó go dtí seo agus cic sleasa a bheas ann do Dhún na nGall. Agus é ag breathnú le an spás. Tá an fear ag cruthú spás dhó féin. Sin é Paul O'Hare. Paul O'Hare ar ais a théann sé. Tá riail na buntáiste faighte aige. Bhfuil deir an réiteoir? Níl. Leanann an imirt. Dún na nGall. Coinneáil seilbh na peile ag Johnny arís. Johnny McGrudy. Agus iad ag coinneáil seilbh na peile. Isteach go lár na páirce. Seo é Ryan McFadden. Ryan. Breathnú taobh istigh. Ní mór an rogha aige a dhul siar. Taobh leis tá Rory O'Donnell. Rory ar ais go Shane O'Donnell. Shane a fuair an cúilín álainn sin. Déanta go hálainn O'Donnell fós ag imeacht leis. Déanta go deas aige. Isteach sa spás bhfuil marc anseo an t-am seo. Ó, mí-ádh, b'fhéidir go bhfuil siad ar ais ag Dún na nGall. Tá sí faighte ag Rory O'Donnell arís. Rory éalaithe istigh, bhfuil feall déanta ar ní deir an réiteoir agus ar cosaint mhaith deir an réiteoir déanta an t-am sin ag Ronan Boyle. Agus bhuel, bhí sé idir dhá cheann na meá dháiríre ach cheap mise gur cic saor isteach a bhí ann ach Ronan Boyle déanamh go maith ansin agus theastaigh ó Mhuineachán anois socrú síos sa gcluiche seo mar tá Dún na nGall ag imirt agus ag coinneáil seilbh na peile i bhfad níos fearr ach i bhfad níos fearr ansin ag fear Mhuineacháin. Anois tá seans acu dhul ar an bhfrithionsaí don chéad uair le píosa. Seo uimhir 2 Mhuineacháin, seo Ronan Grimes. Ronan Grimes, taobh eile den pháirc, isteach fada lántosach. Seo Donncha Swinburne, fear contúirteach é Swinburne. Tugann sé pas láimhe ach gan mórán daoine taobh istigh. Faighte ar ais ag Swinburne. Anois tá seans aige ach ní mórán caithfidh sé tabhairt faoi na postaí. Dummy beag deas ag Swinburne. Isteach fada leis an lánchúlaí, Thomas McPhillips ach brú triúr, bheadh beirt ansin agus maith chúlaí Dhún na nGall, Jamie Grant, ag baint an liathróid den lánchúlaí eile agus anois tá Shane O'Donnell ag dul ar an bhfrithionsaí. Tá sé chuile áit go dtí seo. Tá Dún na nGall ag briseadh le luas. O'Donnell, cic mór fada isteach sa spás, má éiríonn leis í seo a fháil sé isteach fada leis an lántosach, déanta go deas ag lánchúlaí Mhuineacháin agus coinníonn sé istigh é agus anois tá seans ag Traynor, Traynor isteach fada le Michael Meehan, Michael Meehan as an Bhó, Meehan ag breathnú chun cinn, caithfidh sé a dhul taobh leis, sin é Shane Slevin, Shane agus na cosa tarraingthe, na stocaí tarraingthe suas ag Shane, sin an chéad uair a fuair sé deis tabhairt faoi na postaí. Tá deis na postaí anseo ag Darragh Dempsey ach tá sí sin ard ach í oiread na fríde ar chlé ach b'fhéidir an rogha ceart ansin ag Darragh Dempsey tabhairt faoi na postaí den chéad uair ach imithe ar fóraoil ach den chéad uair b'fhéidir Muineachán. Daithí Mac Roibeaird ag iarraidh an cic saor a thógáil sciobtha ansin do Ghaoth Dobhair ach an dara feall ar an bpáirc agus tá Kevin Faloon ag rá leis go gcaithfidh sé fanacht go mbeidh peil amháin ar an bpáirc ach tugtha fear Ghaoth Dobhair a am an t-am seo. Agus é ag breathnú chun cinn. Cuireadh ar tí beag aige agus é breathnú amach tiocfaidh sé gearr agus tiocfaidh sé gearr bhfuil sí sách gearr tá sí sin go deas tá sí tomhaiste go deas díreach taobh amuigh den stua ach tá brú anseo ar Jack Gallagher Gleann tSúilí Jack déanamh go deas agus tarraingiú siar é Jack agus cé go raibh sé pas i bhfearas go fada Dónal Mac Giolla Bhríde caithfidh Dónal dul siar agus seo tá Jamie Grant an Tearmann Jamie Fuair sé féin an chic saor agus anois tá seans ag Dún na nGall. Tá Muineachán ag scaoileadh le Dún na nGall, an pheil a bheith acu thart ar an áit seo. Dónal Mac Giolla Bhríde as Gaoth Dobhair. Dónal tabhairt leis an pheil. Fear taobh leis agus anois tá Dún na nGall dhul ar bhfrithionsaí arís ach bhfuil feall déanta ansin ní deir an réiteoir ach Dún na nGall siar a théann siad sí fós ar ais anois ag Eoin Dowling. Eoin Dowling cinnte de riail na buntáiste. Tá Dónal Mac Giolla Bhríde fós ag imeacht leis ach cic saor a bheas anseo agus an réiteoir den chéad uair tráthnóna a dhul ag caint le ceann de na himreoirí agus, bhuel, tá sé ag dul ag caint leis agus níl 's a'm cén cárta a thabharfaidh sé dhó. Lucht bainistíochta Mhuineacháin ag caint agus is cárta dubh atá ann, cárta dubh agus b'fhéidir go b'in an fáth gur tháinig sé ar ais ag caint leis mar sin, sin cinneadh cinniúnach anseo agus cárta dubh agus an-deacair, an-deacair go éadrom ar cárta dubh a fháil ach an-deacair ag tús an chluiche chomh maith. Agus ceann de na tosaithe sin, uimhir 15 as Muineachán, Jason Irwin. Agus beidh sé sin i mbosca peacaí anois ar feadh 10 nóiméad. Liathróid isteach i mbéal an chúil, déanta go deas ansin agus tá seans acu anois briseadh ar imeall an stua lántosach Dhún na nGall. Sin é Johnny, sin é Pádraig McGettigan agus cé gur chaith sé go deas, chaith sé b'fhéidir rósciobtha agus ar chlé agus ó fóraoil a chuaigh an ceann sin. Cúl báire Mhuineacháin thar a bheith gnóthach go dtí seo. Seo do Ryan Farrelly. Ryan, gearr Ryan agus é faoi bhrú tá Ronan Boyle ach feall déanta ar Ronan Boyle agus beidh sé buíoch go bhfuair sé an feall seo. Seo fear tá leis féin, Brendan O'Duffy. Brendan O'Duffy agus a dhul isteach faoin scáth anseo sa seastán i bPáirc Brewster, isteach go lár páirce. Beidh siad uimhir 13 an t-am seo do Mhuineachán Shane Slevin, Shane tabhairt leis ach faoi bhrú tá Shane agus buailte le taobh líne cuirfidh siad amach cuirfidh siad cuirfidh leaids Dhún na nGall amach ach deir an réiteoir gur theangaigh siad leis agus gur cic saor gur cic taobh líne a bheas ann. Darragh Traynor go déanta go deas ag Traynor isteach go lár páirce Gavin McPhillips. Tá scór ag teastáil ó Mhuineachán le socrú síos an t-am seo agus b'fhéidir go bhfaigheadh Ronan Grimes é is cuma leo tosaí nó cúlaithe a bhí ach ceann eicínt a fháil Ronan Grimes dhul chun cinn. Ach Dún na nGall sásta seilbh na peile a fhágáil acu ansin agus sin é Joel Wilson. Joel Wilson, tá beirt as Muineachán anseo. Seo an chéad deis seo Michael Meehan. Michael Meehan, tá fear taobh thiar dhó, sin é Brendan O'Duffy. Meehan fós a dhul, tugann sé go Duffy é. Duffy anois, captaen na foirne, ag éalú isteach timpeall ar Eoin Dowling ach déanann Dowling go maith. Fós ag Brendan O'Duffy. Siar a théann sé agus an bindealán ansin ar chois Joel Winsel. Wilson. Dul chun cinn agus ag iarraidh an líne sin a bhristeadh. Faighte ag Donncha Swinburne. Donncha Swinburne. Tá fear taobh istigh dhó. Sin uimhir 5, Darragh McInerney. Darragh McInerney sin an-tóir faoi chúl. Á, sábháil iontach déanta ag fear Ghaoth Dobhair, McRoberts agus sábháil eile déanta ar an líne cúil ach tá an réiteoir ag rá, ceapaim gur chuir Dónal Mac Giolla Bhríde bhróg léi agus cic éirice atá anseo. Ceapaim gur Dónal Mac Giolla Bhríde a rinne an dara sábháil, an chéad sábháil déanta ag fear amháin as Gaoth Dobhair, Dáithí Mac Roibeaird. Ach Darragh McInerney, d'éalaigh sé istigh den chéad uair sa gcluiche seo agus bhí seans ar chúl, an-sábháil. Phreab sí amach arís an darna huair ag Darragh McInerney ach an réiteoir agus deir sé féin go raibh an cois ardaithe agus sé an lánchúlaí a bhí ann cheapfainn, Jamie Grant, réiteoir ag caint leis agus an mbeidh cárta anseo ar ar chomh maith agus cárta buí atá ann. Cárta buí agus é ag rá, cheapfainn gur úsáid sé a chois ar an líne ach seans anseo ag Muineachán cúl agus dháiríre nuair a chuimhníonn tú go bhfuil Dún na nGall i gceannas sa gcluiche seo go dtí seo. Thabharfadh sé seo misneach go leaids Mhuineacháin. Agus an comhimirt den chéad uair comhimirt deas Joe Wilson isteach chomh fada le le Donncha Swinburne agus chonaic Donncha uimhir 5 Darragh McInerney ag éalú isteach agus tá seans anseo ag Donncha Swinburne, lántosach Mhuineacháin. Fágann Dáithí Mac Roibeaird Ghaoth Dobhair an liathróid aige agus meangadh beag gáirí aige. Shábháil Dáithí an chéad iarracht. Bhfuil sé in ann an cic éirice a shábháil chomh maith? Nó bhfuil Donncha Swinburne in ann an chéad scór a aimsiú go Mhuineachán? Thabharfadh sé seo misneach go leaids Mhuineacháin. Níl tada scóráilte go dtí seo. An réiteoir sásta. Swinburne ag breathnú i dtreo Mac Roibeaird. Mac Roibeaird ag lúbadh na cos na lámha. Donncha Swinburne. Buaileann sé. Buailte sé ard agus sár-chic éirice. Ní thug sé seans na ngrást dháiríre do Dáithí Mac Roibeaird sa gcúl. Sin cúl iontach ag Donncha Swinburne agus tá na foirne ar ais ar comhscór agus déanta go maith acu. Agus den chéad uair anois, tá na foirne ar comhscór, chuir muid tús agus botún déanta aige ansin ag Jack Gallagher agus, bhuel, cúpla rud ag casadh anois go Mhuineachán agus an réiteoir ag rá go dtabharfaidh sé isteach b'fhéidir níos faide agus cúpla rud ag tarlú. Agus anois tá seans anseo ag Darragh Dempsey, uimhir a 22 ar a dhroim ag Darragh, ach seans aige ag Muineachán a chur chun cinn gan acu dháiríre ach dhá ionsaí roimhe sin. Agus seo seans éasca go maith cheapfá go Darragh Dempsey, fear an Leachtain. Darren ag preabadh agus tógfaidh sé am, níl aon deifir air. Agus cuimhnigh go bhfuil 14 fhear ag Muineachán don chéad cúpla nóiméad eile buailte ag Darragh Dempsey. Tá sí sin buailte an-an-an-ard ach tá sí cruinn agus sin an rud is tábhachtaí dhó agus tá Muineachán imithe chun cinn. Agus cic éirice agus cúilín faighte acu i bpreab na súl agus anois tá siad socrú síos. Agus an t-am seo Dáithí Mac Roibeaird amach go lár na páirce. Briseann sé go deas anseo go leaids Dhún na nGall agus iad ag iarraidh ar an ionsaí. An t-am seo siod é Rory O'Donnell. Rory faoi bhrú ag Joe Wilson. Rory fós leo. Ó, cárta dubh eile anseo. Tá lucht lucht tacaíochta Dhún na nGall ag ceapadh go raibh. Tá cinneadh le déanamh an réiteoir seo. Bhí sé míshlachtmhar, níl aon dabht faoi sin. Ach an mbeidh Joe Wilson, an mbeidh sé féin ag dul isteach i mbosca an pheaca? Feicfidh muid linn go bhfeicfidh muid. Agus an réiteoir. Níl sé éasca an dara cárta dubh a thabhairt go aon duine ach an réiteoir a rá cárta dubh atá ann agus an dara anois a beirt imithe anois go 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 Mhuineachán agus triúr fhear déag atá acu anois agus bhuel Joe caithfidh sé píosa a chaitheamh anois i mbosca an pheaca agus bhuel cé go raibh Muineachán théis teacht ar ais sa gcluiche seans anseo ag Dún na nGall anois a dhul ar chomhscór. Lántosach Dhún na nGall. Siod é Pádraig McGettigan. Bhí seans ag Pádraig níos túisce ach níor éirigh leis. An ceann seo buailte ard aige féin. An-an-ard. An bhfuil sí casta sách cruinn? Níl. Tá sí casta ar dheis agus ar fóraoil agus seans caillte ansin ag lántosach Dhún na nGall agus sin é Pádraig McGettigan. Ach ní dóigh liom go mbeidh mórán deifir anseo ar chúl báire Mhuineacháin. Agus 13 fhear acu Ryan Farrelly. Ryan. Amach go lár na páirce a théann Ryan Farrelly. Suas a théann na leaids i lár páirce. Darragh Dempsey ag iarraidh an ceann sin a aimsiú ach ní éiríonn leis. Í faighte ar ais ag Dún na nGall. Siod é fear lár páirce. Siod é Ryan McFadden. Ryan McFadden. Deir sé sin faoi na postaí Ryan McFadden leathbhlocáilte. An mbrisfidh sí i mbéal an chúil. Déanta go deas ag Brendan Óg Duffy an t-am sin. Duffy ag briseadh amach. Anois tá Muineachán 13 fhear ag iarraidh a dhul ar an bhfrionsaí agus ag coinneáil seilbh na peile. Tá siad an fear a fuair an chic éirice a d'aimsigh sé Darragh McInerney. Darragh McInerney siar. Déanta go deas aige. Faighte ar ais anois ag Michael Meehan. Michael Meehan siar a théanns Muineachán agus ag iarraidh an t-am a mheilt. An cúl báire féin tagtha amach. Agus an cúl báire anois Ryan Farrelly, Ryan Farrelly, tabharfaidh sé leis é. Ní thabharfaidh, tabharfaidh sé pas chomh fada le Shane Hanratty, Shane ag tabhairt leis seilbh na peile, Shane ag déanamh go maith. Siar a théann sé anois agus Dún na nGall gan a bheith ag brú amach cé nach bhfuil ag Muineachán ach 13 fhear agus Shane siar chomh fada le Gavin McPhillips. McPhillips agus an balla sin ag Dún na nGall. Ach Michael Meehan ag coinneáil seilbh na peile agus tá cineál cluiche beag taobh istigh den chluiche seo ar bun mar tá Muineachán ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil agus an t-am a mheilt go mbeidh siad ar ais go 15 fhear nó 14 fhear ar a laghad. Ach é déanta go deas anois agus b'fhéidir go bhfuil seans ar scór anseo. Seo an lántosach, Donncha Swinburne, fear a d'aimsigh an cic éirice isteach sa spás ansin. Tá Shane Slevin, Shane Slevin buailte ar an taobhlíne, tá Slevin ach siar chomh fada le Darragh McInerney. Darragh ar ais chomh fada le Swinburne. Tabharfaidh Swinburne faoi na postaí, ní thiúrfaidh agus níl sé ag iarraidh an pheil a thabhairt ar ais. Gavin McPhillips, taobh eile a théann Gavin agus coinneoidh sé gheobhaidh sé ar ais í, faighte ar ais aige an t-am sin ó Michael Meehan. Shane Hanratty agus tá thart ar 90 soicind nó 2 nóiméad anois coinnithe den pheil coinnithe ag Muineachán. Isteach sa spás ag gabháil Shane Slevin. Shane, an casadh taobh istigh, níl. Amach a théann sé, amach chomh fada le Swinburne, Donncha Swinburne. Agus, bhuel, leaids Dhún na nGall b'fhéidir ag iarraidh a bheith ag brú amach, ní fhéidir leo fós ach seo é Brendan O'Duffy, Darragh Dempsey. Swinburne isteach sa gcoirnéal sin, liathróid álainn isteach sa spás ansin, isteach chomh fada le Darragh, Darragh McInerney, Darragh ag iarraidh dul thimpeall, John Antor faoi na postaí, á, blocáil iontach déanta ansin agus í coinnithe istigh ag Daithí Mac Roibeaird do Dhún na nGall, Daithí ag tabhairt leis an pheil. Anois tá Dún na nGall b'fhéidir in ann a dhul ar ionsaí, go leor de imreoirí Mhuineacháin agus an lucht bainistíochta ag rá leo dul siar agus dul siar go beo. Tá seans anseo ag Dún na nGall a dhul ar an ionsaí. Seo é Dónal Mac Giolla Bhríde, Dónal Mac Giolla Bhríde, tá fear taobh istigh dhó, sin é fear lár páirce, Rory O'Donnell, b'fhéidir ní an pas is fearr ag Mac Giolla Bhríde, seans ag O'Donnell anseo, tabharfaidh seisean faoi na postaí, sé sin breathnú ard, bhfuil sí cruinn, tá an cúl báire ag breathnú suas san aer, léiríonn sé sin go bhfuil sé cruinn. Rory O'Donnell le cúilín álainn ansin do Dhún na nGall díreach roimhe an mbriseadh uisce agus, bhuel, an dá fhoireann cumasach go dtí seo agus tá mise ag rá gur theastaigh an sos uisce sin ón dá fhoireann mar tá sé thar a bheith te agus cuimhnigh go bhfuil Muineachán ag imirt le 13 fhear faoi láthair agus feicim na himreoirí ag téamh suas arís, Jason Irwin ar dtús agus ansin Joel Joel Wilson ach feicfimid linn cé chomh fada atá fágtha acu ach an dá fhoireann ag imirt go maith ach Dún na nGall cinnte beidh siad díomách leis an méid a bhí acu sa gcéad leath den chéad leath sin mar bhí siad i bhfad chun cinn ach an cic éirice sin agus feicfidh sibh ní amháin uisce ach Uisce coconut tá siad ag tabhairt leo freisin agus tá sé te agus iad sásta b'fhéidir go bhfuil sé go bhfuil an ghrian imithe isteach dar ndóigh. 1-1 atá ag Muineachán, 0-4 atá ag Dún na nGall anseo agus thart ar 16 nóiméad caite, 15 nóiméad caite agus an réiteoir ag rá leo, níl sé ag tabhairt mórán ama dhóibh ach an réiteoir ag rá leo deifriú suas, 16 nóiméad nó mar sin caite agus tá siad ag fanacht agus tá siad ag iarraidh chuile Chuile phíosa den uisce, an coconut water a thabhairt leo mar tá sé thar a bheith te agus é fós, cé go bhfuil an scáil ag teacht isteach agus é fós, feicfidh sibh Leo McLoone ansin, iar-pheileadóir Dhún na nGall agus Eamon McGee, fear Ghaoth Dobhair é féin ann. Agus tá mé cinnte go bhfuil siad ag tabhairt chuile chúnamh do na peileadóirí óga seo. Agus Dún na nGall ar cheithre chúilín, Muineachán 1-1 agus muid réidh le tús a chur le a chur in athuair leis an gcéad leath seo. Agus an cúl sin, cic éirice, báite ag Donncha Swinburne. Ach roimhe sin bhí 3 chúilín as cos i dtaca faighte ag Dún na nGall. Jason, bhí sé faighte ag Johnny McGrudy, an chéad dhá chúilín ach socrú isteach tá Muineachán. Agus 1 1, 0 0 4 agus muid réidh le dhul tús arís agus cúl báire Mhuineacháin, Ryan Farrelly. Ryan agus b'fhéidir go bhfuil an cinneadh ceart déanta aige. an t-am seo. A lámh a chur suas mar bhí sé an-deacair dó sa gcéad leath. Amach go lár na páirce, na fir mhóra ag éirí, déanta go deas ag Dónal Mac Giolla Bhríde arís, déanta go hálainn ag fear Ghaoth Dobhair. Anois tá Jack Gallagher, Jack Gallagher, go leor de sheilbh na peile faighte ag Jack go dtí seo. Taobh leis agus imithe taobh istigh dhó tá Eoin Dowling, Eoin Dowling, d'iarr sé dhó, d'iarr sé faoi na postaí, Eoin Dowling, sin scór iontach má tá sé ann ach tá sí tite i mbéal an chúil ag lántosach Dhún na nGall, Pádraig McGettigan, Pádraig McGettigan ag casadh ach ní éiríonn leis dul síos ar an liathróid agus cosaint mhaith déanta ansin agus sin é Brendan O'Duffy a dhul siar agus Brendan ag brú amach Darragh Dempsey anois ag béiceach don pheil sin agus í faighte ag Ronan Grimes. 12 fhear anois ag Muineachán mar tá fear amháin thíos gortaithe ach an réiteoir sásta leis an imirt leanacht ar aghaidh. B'fhéidir go gceapann sé go bhfuil siad ag iarraidh an t-am a mheilt ach tá imreoir amháin as Muineachán thíos. Mar sin 12 fhear atá ag Muineachán faoi láthair agus seilbh na peile anseo ag Dún na nGall. Siod é, siod é. Dún na nGall ag iarraidh ionsaí isteach go lár páirce, isteach lár an chúil ach é sin imithe ar chlé. Lag-iarracht dháiríre agus tá fear Mhuineacháin agus sin é uimhir 4 Ronan Boyle. Tá seisean fós fágtha thíos ar ar an talamh agus níl sé i bhfad ó chúl Mhuineacháin agus an réiteoir ceapaim ag dul isteach go ndéanfaidh sé seic. Bhfuil sé ceart go leor agus tá mé cinnte go stopfaidh sé an t-am. 1 1 in aghaidh 0 4 atá ann. Agus dhá chárta dubh faighte ag Muineachán go dtí seo. Beidh siad sásta go bhfuil siad ar chomhscór agus feicim go bhfuil Jason Irwin réidh le theacht isteach anois agus tá Jason Irwin mar sin tá Muineachán in aisce 14 fhear sa gcluiche seo. Ach cé go bhfuil sé ar chomhscór agus cheapfainn nuair a chuaigh Jason ag an pháirc go raibh siad trí chúilín chun deiridh mar sin tá sé déanta déanamh go maith sa gcluiche seo. Agus tá sé tagtha ar ais mar sin féin. Ach beidh Dún na nGall díomách agus níl a fhios agam an mbeidh Ronan Boyle in ann leanacht ar aghaidh anseo. Tá sé bacach, beagáinín bacach ach ceapaim go bhfuil sé ceart go leor. Tabharfaidh siad cúpla nóiméad dhó b'fhéidir agus liathróid ag preab i mbéal an chúil. Bhí sé théis cosaint mhaith a dhéanamh. Ach bacach fós. Ach leanann muid imirt Ryan Farrelly amach go lár na páirce. Cúpla ceann buailte aige ach an t-am sin an briseadh déanta go maith ansin ag Dara McInerney agus Dara feall déanta ar Dara an t-am sin agus an réiteoir ag caint le maor taobh líne agus go bhfeicfidh sé cén cinneadh a dhéanfaidh sé. Tiocfaidh Dónal Mac Giolla Bhríde ag caint leis agus tuigeann Dónal go bhfuil cárta eicínt i ndán anseo dhó mar siúlann sé chomh fada leis an réiteoir agus ag caint le Kevin Falloon agus Dónal ag cur ceist air an mbeidh mé ag fágáil na páirce seo feadh cúpla nóiméad ach ní dóigh go mbeidh. Cárta buí ag fear Ghaoth Dobhair. Agus mar a bhíonn nuair a tharlaíonn cártaí dubh, chuile dhuine ag cuartú cárta dubh ach dháiríre cheapfainn greamú ard seachas aon rud eile a bhí ansin agus cárta buí faighte. Darragh McInerney atá an-chluiche imeartha aige go dtí seo ag uimhir 5 do Mhuineachán agus eisean fanta ar an talamh agus tá Muineachán ag iarraidh na soicindí sin a mheilt agus é faighte an t-am seo ag Shane Slevin. Shane Slevin thiar ina leath féin ach Muineachán coinneáil seilbh na peile agus Brendan Óg Duffy, Brendan Óg Duffy, go leor seilbh faighte ag Brendan, Brendan fós ag imeacht, tá fear taobh leis, déanta go deas ansin aige ach botún déanta an t-am sin agus í faighte ar ais ag Rory O'Donnell, Rory O'Donnell, breathnú chun cinn, anois tá spás anseo an t-am seo ag Johnny McGroody, Johnny McGroody, tá beirt istigh dhó, an beirt istigh, tá Shane O'Donnell agus Pádraig McGettigan ach deir Johnny faoi na postaí, deir sé, mise sé sin i mbéal a chúil, ó, níl mé ag ceapadh gur chaill Pádraig McGettigan an pheil sin sa ngrian mar bhí sé éalaithe istigh den éireacht lámh nó b'fhéidir dhá lámh a chur leis. Bhí seans ar chúl ansin agus, bhuel, Ryan Farrelly uair amháin eile. Ceann seo íseal, botún déanta ag Farrelly agus í faighte anois ag Shane O'Donnell, Shane O'Donnell. Deir sé faoi na postaí, tá fear taobh amuigh dhó, an fear taobh istigh dhó, sin é, sin é Eoin Dowling, Eoin Dowling, feall déanta deir an réiteoir, Dowling fós ag iarraidh síos ar an liathróid arís, Brendan Óg Duffy ag cur brú air, tugann sé an pas láimhe amach. Dún na nGall anois ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil anseo. Bhfuil seans anseo ag Paul O'Hare, sin sin seolta, sin cúilín álainn ar fad agus bhuel, sin scór iontach ag Dún na nGall ansin agus déanta go deas acu. Agus 1-1 anois ag Muineachán, 0-5 atá ag Dún na nGall. Agus an bhearna sin ar ais arís ag Dún na nGall agus thart ar 20 nóiméad caite sa gcéad leath anseo. Amach go lár na páirce uair amháin eile. Ceann gnóite an t-am sin, briseadh sin gnóite ag Thomas McPhillips go Muineachán. Thomas McPhillips. Siar a théann sé, botún éalaithe anseo isteach ag an lántosach. Seo do Pádraig McGettigan. Pádraig McGettigan, níl leis í phiocadh suas an chéad uair. Pádraig fós ag imeacht. Casfaidh sé timpeall, casfaidh sé timpeall le lámh chlé lena chiotóg. Pádraig McGettigan le cúilín. Bhuel, botún ag Muineachán ansin agus seans a bhí acu tabhairt faoi ionsaí ach siar a chuaigh siad chomh fada le Ryan Farrelly. Léite go maith ag Pádraig McGettigan agus anois tá an bhearna sin ais go dhá chúilín, 0-6 atá Dún na nGall, Muineachán, 1-1. Agus ceann gearr eile ag Farrelly, tá sé ag tógáil seansanna ansin. Déanta go maith ag Ronan Grimes, Ronan Grimes amach chomh fada le Shane Hanratty, Shane Hanratty anois. Shane tabhairt leis an pheil. Tá fear taobh leis ar ais arís chomh fada le Grimes. Grimes anois breathnú chun cinn. Na cúlaithe ag éalú. Déanta go maith ag Dónal Mac Giolla Bhríde ansin agus a lámh a chur isteach agus an pheil gnóite ar ais aige agus í faighte anois ag Caolán McColgan. Caolán McColgan. Breathnú chun cinn faoi bhrú ach greamú maith déanta an t-am sin ag Jason Irwin. Tá tagtha isteach ar an bpáirc ach ceapaim go bhfuil an ceart ag Maggie Farrelly an taobh sin mar bhuail sé a chois a dhul amach agus cic sleasa a bheas ann do Dhún na nGall. Is gearr go mbeidh Muineachán ar ais go 15 fhear. Joel Wilson ag téamh suas arís ach Dún na nGall dul chun cinn agus Kieran Tobin, fear Naomh Adhamhnáin. Amach anseo fada le Shane O'Donnell. Shane O'Donnell déanamh go maith go dtí seo. Shane agus tá fear imithe leis agus sin é Kieran Tobin imithe taobh istigh dhó. Ach coinníonn O'Donnell seilbh na peile agus iad muiníneach as an méid acu. Dónal Mac Giolla Bhríde anois ag fáil seilbh na peile lár baill. Amach chomh fada le Caolán McColgan. Caolán ag casadh. Tá fear taobh leis sin é Rory O'Donnell. Rory O'Donnell tabharfaidh seisean faoi na postaí. Bhuel sí sin Brendan Quinn, tá maide trasna buailte ag O'Donnell agus imithe thar an trasnán. Cúilín álainn ansin ag fear lár páirce agus captaen na foirne agus tá Dún na nGall anois 0-7 in aghaidh 1-1 chun cinn agus 3 chúilín faighte acu ón sos uisce agus iad sin cinniúnach go dtí seo. 1-1 in aghaidh 0-7 agus díreach thart ar 20 nóiméad nó mar sin caite an ticéad leis seo. Ryan Farrelly i lár páirce, déanta go deas ansin agus léite, faighte ag lántosach Swinburne ach ní éiríonn leis í a fháil agus í faighte ar ais ag Dún na nGall. Tá Dún na nGall anois ag imirt i bpaiste mhaith. Faighte an t-am seo ag Ryan McShane. Ryan McShane, dul chun cinn, tabharfaidh sé amach ar an lúp beag ach ní choinneoidh siad ar scór an t-am sin agus coinneoidh siad seilbh na peile. Déanta go maith acu fad le Ryan McFadden. Ryan McFadden. Tabharfaidh sé feil go leathbhádóir Rory O'Donnell. Lár páirce siar fad le Dónal Mac Giolla Bhríde. Caithfidh Dónal casadh. Ach tugann Dónal fear Ghaoth Dobhair seilbh na peile leis, an taobh eile den pháirc arís agus Dún na nGall ag coinneáil seilbh go tomhaiste. Í faighte ag Jack Gallagher. Jack. Déanamh go deas ag Jack agus éalú taobh istigh de lánchúlaí, nó lántosach Donncha Swinburne. Jack fós ag imeacht. Ó, drochphas ag Jack ach coinneoidh sé déanta go hálainn ansin ag Dún na nGall agus Shane O'Donnell anois. Tá Shane O'Donnell, chaith sé go leor den chéad leath taobh seo na páirce, taobh eile den pháirc anois an t-am seo, isteach fad leis an lántosach seo le Pádraig McGettigan. Pádraig McGettigan, solo beag deas le spás ina dhéin, ar ais chomh fada le O'Donnell. Coinneoidh O'Donnell seilbh na peile agus tiocfaidh Dún na nGall amach uair amháin eile. Tá cheithre rogha acu an taobh seo den pháirc, seo Paul O'Hare, Paul, isteach chomh fada le Rory O'Donnell arís. Mac Giolla Bhríde taobh leis. Ag Mac Giolla Bhríde anois agus Dún na nGall ag coinneáil leo. Seo an lánchúlaí, Jamie Grant. Rinne sé ruathar aonair iontach níos túisce sa gcluiche ach coinneoidh sé leis an t-am seo agus í faighte ar ais ag Kieran Tobin. Agus feicfidh sibh ar líne ceathracha 5 sin tá duine, beirt, triúr, ceathrar, cúigear, seisear ag Muineachán ag iarraidh an líne cosanta sin a fháil ach déanta go hálainn. Sleaschéim álainn ag Jack Gallagher. Jack Gallagher, tabharfaidh seisean faoi na postaí. Bhfuil sí sin álainn ag Jack. Sin scór iontach ar fad ag Jack Gallagher as Gleann tSúilí. An sleaschéim álainn beag sin agus bhuel bhí sí treoraí thar an trasnán aige agus cé go bhfuil Muineachán ar ais go chúigear déag anois, 0-8 atá ag Dún na nGall, 1-1 atá ag Muineachán agus sin cheithre chúilín ar fad as cosa i dtaca as an imirt ag Dún na nGall agus tá siad ag imirt go maith agus muid thart ar 7 nóiméad roimh leath ama anseo agus 1-1 atá ag Muineachán, 0-8 atá ag Dún na nGall faoi láthair agus an pheil amuigh lár na páirce. Muineachán anois agus an réiteoir eile dul chun cinn, níl a fhios agam ar dhúirt sé leo dul chomh fada sin chun cinn ach í faighte an t-am seo fear lár páirce Gavin McPhillips. Gavin. Taobh seo tá Brendan O'Duffy. Brendan O'Duffy, Caithfidh Muineachán socrú síos mar a rinne siad sa gcéad tréimhse agus caithfidh siad b'fhéidir scór a aimsiú mar níl acu ach 1-1, 0-8 atá ag Dún na nGall. Droch-phas láimhe ansin agus faoi bhrú nó phioc sé an talamh. Cheap mise gur phioc Shane Hanratty ach lean an imirt, an réiteoir sásta leis sin agus feall déanta ar an réiteoir agus tá sé ag rá gur cic saor a bheas ann. Agus cheap mise gur phioc sé an talamh ach an réiteoir Ag caint le fear Dhún na nGall, cuimhnigh go bhfuil Dún na nGall chun cinn, 0-8 agus cárta dubh. Ó, cárta dubh eile faighte sa gcluiche seo. Seo an tríú cárta dubh sa gcluiche seo agus, bhuel, ní cheapfainn go raibh sé, níl a fhios agam mar gheall go raibh sé ag caint leis an réiteoir nó nach ea, ach uimhir, uimhir a 20 do Dhún na nGall agus sin é Pól O'Hare agus seisean i mbosca an pheaca anois feadh déanamh agus ní dóigh liom, níl mé cinnte, bhuel tá, tá sé sa riail. Dar ndóigh, má bhíonn tú béalscaoideach leis an réiteoir, go bhfaighidh tú cárta dubh ach le bheith féaráilte go Paul O'Hare, níor chuala mise anseo é agus tá an réiteoir i bhfad níos gaire dhó, sin é Kevin Falloon, ach sin mar atá agus anois an buntáiste anseo ag Darren McInerney. Darren McInerney an taobh istigh, isteach fad le Darren Dempsey. Darren Dempsey, fuair sé cic saor níos túisce, ní bhfaighidh sé cic saor ansin agus tá cosaint déanta ansin ag Dún na nGall, an lánchúlaí Jamie Grant. Jamie Grant anois ag coinneáil seilbh na peile ach fad le Dónal Mac Giolla Bhríde. Dónal isteach an t-am seo fad le Johnny McGrudy. McGrudy agus anois iad Dún na nGall b'fhéidir bheith sásta an t-am a mheilt. Tá siad chun cinn 0-8 ach lag-iarracht ansin agus droch phas ach déanta go hálainn ansin ag ag Jack Gallagher faoi bhrú. Ní dóigh liom go raibh sé buíoch den phas sin ach Caolán McColgan atá anois dul chun cinn. Cheithre nóiméad nó mar sin b'fhéidir thart roimh Leath ama. Déanta go hálainn ag fear Dhún na nGall, Caolán McColgan, fós ag imeacht. Caolán ag imeacht leis. D'iarr sé faoi na postaí má thabhair ní thiúrfadh. Tabharfaidh sé pas siar fad le McGettigan. McGettigan, bhfuil sí sin seolta? Á, sin cúilín álainn ag Páraic McGettigan. Cruthaithe ag Caolán McColgan ach Páraic McGettigan nuair a chas sé isteach ar an gciotóg, bhí fhios aige go raibh sí ag dul thairis an trasnán agus tá an bhearna sin méadaithe anois ag Dún na nGall. 0-9 ag Dún na nGall, 1-1 atá ag Muineachán. Agus sin scór inspioráideach ar fad ó lántosach Dhún na nGall, fear Naomh Adhamhnáin agus anois tá Muineachán, cé go bhfuil an buntáiste acu anois, tá 3 nóiméad nó mar sin roimh an sos ama, sos leath ama anseo agus siad Muineachán a dhul ar ionsaí an t-am seo, seo le lántosach Donncha Swinburne ach lag-iarracht ag Shane Hanratty leis an pas láimhe sin agus í léite go deas ansin agus cic saor do Dhún na nGall agus Má cheapann go Dún na nGall raibh le b'fhéidir socrú síos ach tá siad ag imirt chomh maith sin go bhfuil sé deacair socrú síos. Seo é fear lár páirce, seo é Rory O'Donnell. Beidh 2 nóiméad go am chúitimh gortaithe againn agus thart ar mar sin beidh thart ar 3 nóiméad fágtha sa leath seo. Kieran Tobin, Kieran, coinneáil seilbh na peile agus cheapfainn go bhfeicfidh sé an 2 nóiméad sin a dhul suas agus go dtuigfidh sé b'fhéidir go bhfuil go leor déanta ag Dún na nGall sa gcéad leath seo. 0-9 ag Dún na Ngall, 1-1 ag Muineachán. Seo fear fuair cúilín álainn níos túisce. Seo é Jack Gallagher, Jack Gallagher as Ceann Cooley. Go leor seilbh na peile feicthe ag Jack. Siar chomh fada le fear Ghaoth Dobhair, Dónal Mac Giolla Bhríde. Dónal déanamh go maith go dtí seo agus seilbh na peile á choinneáil ag Dún na nGall agus b'fhéidir ag iarraidh dul fada le ham ach b'fhéidir cur brú air féin faighte ag Dónal, Dónal Mac Giolla Bhríde agus déanta go deas ag fear Ghaoth Dobhair agus á shocrú féin síos agus tugann sé pas láimhe chomh fada le Kieran Tobin. Kieran Tobin fear Naomh Adhamhnáin. Anois tá Dún na nGall chun an ionsaí arís. Seo do Jack Gallagher. Jack chun cinn. D'iarr sé faoi na postaí arís ní thiúrfadh. Casfaidh sé ar ais anois, tá seans ag Dún na nGall, tá sí sin ard agus an-an-ard agus tá sí ag titim i mbéal an chúil. Déanta go hálainn ansin ag cúl báire Mhuineacháin, sin é Ryan Farrelly agus ní raibh sé sin éasca mar tá an ghrian sin ina chuid súile. Ryan fós ag imeacht agus Ryan ag dul síos, cheapfainn b'fhéidir Ryan McFadden i bhfad níos airde ná b'fhéidir go raibh sé ag sleamhnú ach déanta go maith ag Ryan Farrelly go dtí sin. 0 9 1 1 atá ann. Agus go leor tarlaithe sa gcéad leath seo i gcluiche leathcheannais faoi scór bliana Cúige Uladh. Anois tá Brendan Óg Duffy ag dul ar aghaidh arís. Seo chomh fada le Gavin McPhillips, Gavin McPhillips, seo ag Joe Wilson, Joe tagtha ar ais ón cárta dubh sin agus anois tá Muineachán go bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú roimh leath ama. 0 9 1 0 9 1 1. Seo do Darren McInerney, an peileadóir b'fhéidir is fearr atá ag Muineachán go dtí seo. Anois é faighte ar ais anseo ag Donncha Swinburne. Donncha Swinburne, ansin, sin blocáil iontach ansin agus sárbhlocáil ar fad déanta ag Ryan McShane ansin. Bhuel, nuair a bheidh siad ag déanamh na cúl cams i rith an tsamhraidh, bíonn siad ag caint ar cén chaoi blocáil ceart a dhéanamh agus déanta ag Ryan McShane ansin ag Cill Chartha. Ar fheabhas ar fad agus seilbh na peile ag Dún na nGall agus ceapaim go bhfuil Dún na nGall sásta anois seilbh na peile a choinneáil b'fhéidir go leath ama agus muid díreach thart ar nóiméad amháin b'fhéidir nó mar sin ó séideadh na feadóige ach déanta go maith ag Kieran Tobin. Kieran siar. Cúl báire fear Ghaoth Dobhair Daithí Mac Roibeaird. Anois Dún na nGall 0 9 1 1 atá ag Muineachán. Agus Dún na nGall fós agus Paul O'Hare i mbosca an pheaca. Rory O'Donnell leis lár na páirce, caiptín na foirne. Faoi bhrú Donncha Swinburne ach ní hé an greamú is fearr a rinne Swinburne. Anois tá seans arís ag Dún na nGall. Fós an luas seo atá ag Dún na nGall chuile uair a théann siad suas na páirce tá sé ar fheabhas ar fad. D'iarr siad faoi chúilín anseo seo le Keelan Dunleavy, Keelan Dunleavy ach sin ar dheis agus ar fóraoil an t-am sin agus cúl báire Mhuineacháin Ryan Farrelly réidh leis an gceann seo a thógáil. Deifir air mar tuigeann sé go bhfuil an t-am i mbosca an pheaca sin á mheilt, 1 1 0 9. Agus sin é leath ama sroiste againn anseo i bPáirc Úster. Tá Dún na nGall chun cinn. Dún na nGall atá ar 0-9. Ceithre chúilín as cosa i dtaca faighte ag Dún na nGall ón sos uisce. Dún na nGall atá chun cinn ag leath ama. 0-9 atá ag Dún na nGall. 1-1 atá ag Muineachán. Ach beidh 14 fhear ag Dún na nGall ar feadh thart ar cheithre nóiméad nuair a chuirfeas muid tús leis an dara leath. Scór ag leath ama, Dún na nGall 0-9, Muineachán 1-1. Keep your distance. Mhuineacháin teacht ar ais ar an bpáirc anseo agus Dún na nGall amuigh roimpi ar rúb ar feadh roinnt mhaith nóiméadachaí. 17 ar anocht agus 23 ar 10. Agus tá 2 athrú ar fhoireann Dhún na nGall, ar fhoireann Mhuineacháin. Uimhir 17, Jack McGowan ag teacht isteach in áit uimhir 8, Gavin McPhillips agus uimhir 23, Kyle Connolly ag teacht isteach in áit Dara Traynor mar sin. 2 athrú tagtha isteach go Mhuineachán, caithfidh siad rudaí a athrú cuimhnigh ag leath ama, tá Dún na nGall chun cinn, 0-9 ag Dún na Ngall, 1-1 ag Muineachán agus an ghrian beagnach imithe anseo i bPáirc Brewster. Agus an réiteoir ag fáil faoi réir agus thart ar cheithre nóiméad atá fágtha ag Paul O'Hare i mbosca an pheaca mar sin. Tá Dún na nGall, tá fear breise ag Muineachán faoi láthair, feicfidh sibh ansin Brendan Óg Murphy leis féin, Duffy leis féin ach an pheil caite isteach agus anois tús maith déanta arís ag Dún na Ngall an t-am seo. Seo é Eoin Dowling, Eoin isteach sa spás, déanta go deas ag Dowling ach léite go hálainn agus cosaint mhaith déanta ag Muineachán an t-am sin lena bhróig. Faighte ar ais ag an ionadaí seo Kyle Connolly. Kyle. Díreach tagtha isteach ar an bpáirc ag leath ama. Kyle ag dul leis. Feiceann sibh an luas atá ag Connolly. Bhí siad ag caint air a thabhairt isteach ag leath ama. Fear Chill Éinne. Fós ag imeacht Connolly. Fuair sé an liathróid ina leath féin. Fós ag imeacht Connolly. Sár-scór anseo ag Kyle Connolly. Bhfuil sé fós ag imeacht ach tá cosaint agus cosaint mhaith déanta ansin. Bhí sé ag iarraidh b'fhéidir pas láimhe a chur isteach chomh fada le Donncha Swinbourne ach bhuel chonaic sibh an luas. Fuair sé an pheil taobh istigh de líne líne ceathracha 5 féin agus choinnigh sé ag imeacht, choinnigh sé ag imeacht ach cic ceathracha 5 a bheas ann. Agus cheapfainn go dtógfadh Muineachán é sin théis 35 soicind sa dara leath, 0, 9, 1, 1. Agus sé an tosach cheapfainn, Shane Slevin thiocfas, ní hé sin, cúl báire thiocfas aníos, Ryan Farrelly, fear Mhachaire Chluain agus chuile scór cinniúnach anseo go Mhuineachán, seachas an cic éirice ansin agus an cic saor, níl aon scór faighte acu fós ón imirt. Déanta go deas ag Farrelly agus tá spás anseo an t-am seo aige Ronan Grimes. Ronan Grimes, deir seisean faoi na postaí, bhfuil sé in ann an chéad scór ón imirt a aimsiú go Mhuineachán? Tá sé in ann an chéad scór a aimsiú go Mhuineachán. Díreach an méid a bhí teastáil ó Mhuineachán. Ronan Grimes le cúilín deas ansin agus don chéad uair tá scór ón imirt aimsithe ag Muineachán. 1-2 anois ag Muineachán, 0-9 ag Dún na nGall. Mo leithscéal faoin clár scór agus an am ach coinneoidh mise ar an eolas sibh roimh an chluiche. Déanta go maith i lár páirce ansin, gnóite an t-am sin ag Ryan McFadden. Ryan isteach sa spás. Tá fear amháin taobh istigh. Tá dainséar anseo má fhaigheann, má fhaigheann Johnny McGroody é. Faigheann Johnny McGroody é. Casann sé ar dheis agus seolta thairis an trasnán ag fear na Dúnaibh. Bhí sé fágtha leis féin taobh istigh agus má fhágann tú imreoir ar nós Johnny McGroody taobh istigh mar sin, Chruthaigh sé dainséar agus chruthaigh sé scóranna dó féin. 0-10 in aghaidh 1-2 atá ann anois agus Dún na nGall théis an scór sin a fhreagairt. Joel Wilson anois i lár na páirce. Joel siar a théann sé agus Ronan Grimes anois. Fear a fuair an cúilín cúpla soicind ó shin. Grimes dul chun cinn. Beidh na himreoirí sásta sa dara leath cheapfainn go bhfuil an ghrian imithe mar bhí níl sé chomh te is a bhí sé. Anois seo é Jack McKeown. Jack McKeown tagtha isteach ag leath ama. Joel Wilson. Joel ag breathnú isteach. Gan mórán de duine ar bith as Muineachán taobh istigh den líne slat is 20 ach in imeall anseo théann siad chomh fada le Darragh McInerney. Darragh McInerney. Tá imreoir iontach an fear seo. Tabhairt leis seilbh na peile ach faoi bhrú an t-am sin ag Shane O'Donnell. McInerney fós ag imeacht faoi bhrú ag beirt. O'Donnell fós ag cur brú air agus leis tá Jack Gallagher. Déanta go maith agus brúnn siad amach é. Brúnn siad amach fada Shane Slevin. Shane Slevin ar ais ag Joe Wilson. Joel. Ach siar atá Muineachán a dhul seachas chun cinn. Joel, tá fear taobh eile den pháirc, déanta go deas ag Joel. Agus an éiríonn le Michael Meehan a chur an taobh eile den pháirc. Anois b'fhéidir tá spás anseo ag Muineachán an t-am seo. Seo é fear tháinig isteach. Seo é Kyle Connolly. Kyle Connolly, casadh sé ar an deasóg. Kyle Connolly buailte ard. Kyle Connolly ar dheis ach chríochnaigh sí ar imeall na cearnóige. Déanta go maith ag lánchúlaí Dhún na nGall agus ó Jamie Grant ansin thug sé seans ach d'éirigh leis an seans a thógáil agus an t-ádh b'fhéidir leis ach déanta go maith ag Jamie Grant agus anois tá seans anseo ag Ryan McFadden. Ryan McFadden, ceann caillte ag Ryan McFadden, faighte ag Jason Irwin. Jason Irwin a dhul chun cinn, Jason Irwin tite chun talún ní éirigh leis í a aimsiú. Faighte anseo ag Slevin. Slevin ag tabharfaidh seisean faoi na postaí. Tabharfaidh Shane Slevin. Bhfuil sé cruinn? Tá sé cruinn. Sin cúilín deas ag Shane Slevin as Leachtain. Fear a bheas ag imirt iomáint go chontae Mhuineacháin amárach. Déanta go hálainn aige agus eisean 2 scór ón imirt faighte ag Muineachán anois sa dara leath. Gan aon cheann faighte acu sa gcéad leath agus théis 3 nóiméad go leith, 1-3 atá ann in aghaidh 0-10. Déanta go deas acu. Dún na nGall ar 0-10, Muineachán ar 1-3 agus an cheithre chúilín sin, mar a rá. Shane Slevin ag imirt iománaíocht do Chontae Mhuineacháin tráthnóna amárach ach cúrsaí peile atá ag cur as dhó anseo agus an t-am seo Dún na nGall ar an ionsaí. Faighte ansin an t-am sin ag Keelan Dunleavy. Keelan Dunleavy isteach sa spás. Feall deireanach déanta ar Dunleavy ach leanann an imirt, réiteoir sásta. Dónal Mac Giolla Bhríde. Dónal isteach sa spás. Anois tá seans ag Dún na nGall. Seo é uimhir 10, Eoin Dowling. Eoin Dowling, fear atá ag stiúrú go leor den pheil do Dhún na nGall an tráthnóna seo. Isteach chomh fada le fear an 40 slat. Seo é Shane O'Donnell. Fuair sé cúpla cúilín álainn sa gcéad leath, O'Donnell. Is gearr go bhfeicfidh muid Paul O'Hare ar ais agus go mbeidh Dún na nGall ar ais go 15 Cheithre nóiméad go leith caite againn sa dara leath, 1, 3 in aghaidh 0, 10, Dún na nGall chun cinn. Gan deifir ar bith ar Dhún na nGall, Jack Gallagher i lár na páirce. Tá spás roimh Jack má tá sé ag iarraidh dul tríd. Casann sé thiar, sleaschéim beag deas déanta ag Jack, rinne Jack, rinne sé sin sa gcéad leath lena scór a aimsiú ach an t-ádh ansin an t-am sin le Cian Dunleavy agus éirigh le Jack éalú as agus déanta go maith aige anois. Tá spás anseo ag Dún na nGall má tá siad ag iarraidh dul chun cinn faoi bhrú an t-am sin. Feall déanta agus cic saor a bheas ann agus feall déanta cheapfainn ag Ryan McFadden an t-am sin. Agus cic saor thart ar ag thart ar 48 slat agus is gearr cheapfainn théis seo go bhfeicfimid Paul O'Hare ag teacht ar ais isteach agus an coconut water tagtha isteach arís seachas an t-uisce. An maor taobh líne ag rá le Paul O'Hare go gcaithfidh sé fanacht cúpla soicind eile agus an cúl báire fear Ghaoth Dobhair Dáithí Mac Roibeaird teacht chun cinn leis an ceann seo a chur b'fhéidir thar an trasnán. Tá sé géar, tá sé, bhuel feiceann sibh an líne 45 sin agus tá fear Ghaoth Dobhair leis na bróga bána thart ar 3 nó 4 slat taobh thiar dhó sin. Paul O'Hare tagtha isteach déanta buailte sách fada ag Daithí ach ar chlé agus ar fóraoil. Agus cheapfainn go raibh a fhios aige nuair a bhuail sé fear Ghaoth Dobhair go raibh sí ag dhul ar fóraoil. Tá Paul O'Hare tagtha isteach ar an bpáirc arís. Mar sin den chéad uair le píosa fada tá 15 in aghaidh 15. 1-3 ar chlár scóir ag Muineachán, 0-10 ag Dún na nGall. Amach go lár na páirce bhris an liathróid. Déanta go deas ansin agus í faighte uair amháin eile ag Jack Gallagher. Jack Gallagher, tá sé chuile áit an tráthnóna seo fear Ghleann tSúilí. Sár-pheileadóirí ag Gleann tSúilí mar atá Mícheál Ó Murchú agus Michael Murphy le roinnt blianta. Faighte anseo an t-am seo ag Paul O'Hare. Tagtha isteach ar ais arís. Paul O'Hare isteach sa spás. Seo é Shane O'Donnell. Shane O'Donnell. Caithfidh siad súil ghéar a choinneáil O'Donnell. Ar ais a thugann sé fad le Keelan Dunleavy. Keelan. Ní dóigh liom go dtiocfaidh Keelan faoi na postaí. Dónal Mac Giolla Bhríde siar a théanns Dónal. Paul O'Hare. Tá mé cinnte go bhfuil sé sásta bheith ar ais ar an bpáirc agus an réiteoir ag rá ag leath ama gur íde béil a bhí ann. An méid a dúirt sé seachas aon rud eile go bhfuair sé an cárta dubh. Ní fheicfidh muid mórán i ngrád na sinsear ach b'fhéidir gur ceacht é sa ngrád faoi 20. Seo é Caolán McColgan. Caolán McColgan a dhul chun cinn. Siar a théann sé. Chomh fada le Dónal Mac Giolla Bhríde. Dónal chomh fada le Johnny McGrudy. Johnny McGrudy agus arís coinneáil seilbh na peile. Kieran Tobin taobh eile den pháirc. Kieran faighte ar ais ag Kieran. Cuireann sé luas beag ann ach casann sé siar arís. Dún na nGall anois, coinneáil seilbh na peile, coinneáil go tomhaiste Paul O'Hare. Fear Naomh Columba. Isteach fad leis an lánchúlaí Jamie Grant, fear an Tearmainn. Jamie, sé cúpla rothar aonair sa gcéad leath. Cruthú spás ach Jamie faoi bhrú anseo. Jamie déanta go maith, lámh amháin tarraingthe an t-am sin b'fhéidir ag Kieran Tobin deir an réiteoir nach bhfuil ach Jamie feall déanta ag Darren McInerney ar Jamie. Agus Dún na nGall, coinneáil seilbh na peile gan ach duine amháin as Muineachán istigh i leath Dhún na nGall. Agus í faighte an t-am seo ag Paul O'Hare. Paul, tá spás aige síos i lár ach faoi bhrú atá sé ó Ronan Grimes. Ronan, siar a théann sé chomh fada le Jack Gallagher. Jack Gallagher, siar a théann sé chomh fada le Jamie Grant. 2, 3 agus 4 coinneáil seilbh na peile do Dhún na nGall ach tugann siad an liathróid don fear contúirteach Shane O'Donnell. Ach tá Shane, mar a fheiceann sibh, beagnach istigh ina leath féin, istigh ina leath féin tá Dún na nGall anois ach Jamie Grant dul chun cinn. Fuair sé cárta buí sa gcéad leath, Jamie. Isteach fad le Jack Gallagher. Jack ag casadh go hálainn agus ag éalú ó Ronan Grimes. Jack ag breathnú. Tá sé istigh sa spás an t-am seo, fear lár páirce Ronan O'Donnell. Ach arís, an ionad sin díreach ar imeall an stua dúnta síos ag Muineachán sa dara leath seo go dtí seo. Ach is iad Muineachán atá taobh thiar, 1-3 atá ag Muineachán, 0-10 ag Dún na nGall. Anois tá spás anseo ag Caolán McColgan. Caolán fós ag imeacht. Uimhir 2 amach le uimhir 2. McColgan ag iarraidh an ceann is fearr ar Grimes. Ar bhealach eicínt tugann sé pas lena chois an t-am sin. Johnny McGrew ag tíocht amach. Isteach fad le Shane O'Donnell. Shane, coinneáil seilbh na peile. 8 nóiméad caite sa dara leath anseo. Dún na nGall. chun cinn ar chlár scóir agus chun cinn cinnte ag coinneáil seilbh na peile. Seo le Paul O'Hare. Nár bhreá leis scór a aimsiú anseo. Paul O'Hare, sé ag breathnú cruinn. Paul O'Hare le 30 slat amach ach eisean imithe ar chlé agus ar fóraoil agus Brian Farrelly ag teacht amach anois. 9 nóiméad caite againn anseo sa dara leath. 2 scór faighte ag Muineachán, ceann amháin faighte ag Dún na nGall, 1, 3 in aghaidh 0, 10. An cúl sin, cic éirice a d'aimsigh Donncha Swinburne sa gcéad leath do Mhuineachán. Ach an briseadh buaite arís i lár páirce. Jack Gallagher, cé mhéad uair atá seilbh na peile faighte ag fear óg Ghleann tSúilí. Jack ag breathnú chun cinn, ag breathnú suas taobh eile den pháirc. Tá beirt, tá scuabadóir, sin é Brendan Óg Duffy ag Muineachán ar imeall an stua. Réiteoir ag rá gur thóg sé an iomarca céimeanna an t-am sin gur thóg Cian Tobin agus, bhuel, bog go maith agus anois tá seans ar spás amach roimhe. Spás anois ag Muineachán. Isteach sa spás atá Donncha Swinburne. Swinburne taobh leis tá Jason Irwin. Jason Irwin, sé cúilín deas an taobh seo den pháirc in aghaidh ceann eile a aimsiú. Tabharfaidh sé faoi na postaí ach blocáil iontach déanta ansin agus á chosaint ag uair amháin eile. Tá an seilbh faighte ar ais ag leaids Dhún na nGall. Siod an lánchúlaí Jamie Grant. Jamie Grant isteach go lár na páirce. Rory O'Donnell. Anois den chéad uair b'fhéidir go bhfuil spás agus leaids Dhún na nGall. Dónal Mac Giolla Bhríde a dhul leis ar luas lasrach. Fear Ghaoth Dobhair, Dónal Mac Giolla Bhríde, casann sé siar. Cinneadh ceart faoi bhrú siar chomh fada le Eoin Dowling. Mac Giolla Bhríde, Dónal ag breathnú chun cinn. Ach geansachaí bán fheiceann sé chun cinn ó agus geansachaí glas agus buí fheiceann sé taobh thiar ó agus roghnaíonn sé a dhul siar. Fear lár páirce Ronan O'Donnell, captaen na foirne. Leis O'Donnell agus luas na himeartha imithe agus drochphas ansin agus iad ag coinneáil seilbh na peile siod é Ronan Boyle. Ronan Boyle, uimhir 4 ar a dhroim, ní mór an rogha aige imeacht chun cinn. Ronan Boyle fós ag imeacht. Tá Ronan Boyle fós ag imeacht. Bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú anseo? Tá pas dainséarach imithe isteach ag Slevin. Casann Slevin. Shane Slevin ag casadh ar ais go Boyle. Deir Boyle faoi na postaí. Tabharfaidh sé faoi na postaí agus cúilín faoi dheireadh agus Dún na nGall rómhall ag tabhairt leo agus ag ciceáil seilbh na peile agus botún ann. Agus an bhearna sin laghdaithe anois agus 1-4 atá anois ag Muineachán, 0-10 ag Dún na nGall, 3 phointe idir na foirne. Ionadaí ag tíocht isteach anseo agus, bhuel, seo fear a bhí muid ag súil go bhfeicfeadh muid, an imreoir sinsir as Inis Caoin, uimhir a 21, sin é Seán Jones. Agus, bhuel, go leor leor daoine as Muineachán ag caint faoi an fear óg seo mar tá sé ar phainéal sinsir an chontae agus a bhfeicfeadh muid ag tíocht isteach tráthnóna, tá sé Istigh in áit Darragh Dempsey, a bhfeicfidh muid ag imirt sinsir an deireadh seachtaine seo, níl muid cinnte, ach tá sé tagtha isteach agus Seán Jones, go leor leor daoine ag caint faoin sárpheileadóir seo as Muineachán. Beidh ionadaí ag teacht isteach do Dhún na nGall chomh maith, cheapfainn. Agus tá Michael Meehan é féin tagtha amach agus is é Seán Jones atá tagtha isteach. Amach go lár na páirce, déanta go deas. Anois tá spás anseo ag Pádraig McGettigan. Pádraig McGettigan, níl ach Johnny McGoody taobh istigh ach tá fear taobh leis, sin é Ryan McFadden. Ryan McFadden fós ag imeacht. Ar ais ag McFadden. Bhfuil McFadden in ann cúilín a aimsiú anseo do Dhún na nGall ar an bhfrionsaí? McFadden ar dheis agus ar fóraoil agus, bhuel, seans ag fear lár páirce, ionadaí anseo do Dhún na nGall. Tá Ciarán Moore ag teacht isteach, fear Naomh Adhamhnáin agus ag fágáil na páirce tá Paul O'Hare. Paul tagtha amach agus. Nó mí-ádh b'fhéidir ar Paul mar cuimhnigh go bhfuil cárta dubh aige chomh maith agus Ciarán Moore tagtha isteach fear Naomh Adhamhnáin. Agus 1-4 in aghaidh 0-10, 3 chúilín idir na foirne anseo agus Dún na nGall b'fhéidir a bhí i gceannas sa gcéad leath ach Muineachán i gceannas sa dara leath. Amach i dtreo Shane Slevin a thagann sa gceann sin. Déanta go deas ag Slevin, an tiománaí, an fear a bhíonns ag imirt peile agus iomáint do chontae. Isteach chomh fada le Donncha Swinburne. Ar ais ag Slevin ach déanta go deas ansin ag Dún na nGall ag Rory O'Donnell agus sonc sa droim faighte ag Rory. Agus, bhuel, Rory, bhí sé sásta go maith an chic saor sin a thógáil. 12 nóiméad caite sa dara leath. 1-4 in aghaidh 0-10. Gan ach cúilín amháin faighte ag Dún na nGall sa dara leath seo. Cé go raibh siad i bhfad chun tosaigh dháiríre sa gcéad leath. Isteach sa spás seo Ciarán Moore an t-ionadaí. Déanta go maith ag Moore ach sí coinnithe ina lámh aige níl agus déanta iontach ansin ag cosantóir Mhuineacháin. Ceapaim gur Brendan Óg Duffy atá ann agus sé Agus déanta go maith ag Duffy. Duffy anois agus seans arís ag Muineachán a dhul ar ionsaí. Tá luas tagtha isteach anseo. Seo é ar Michael Hamill. Michael Hamill isteach tagtha isteach. Anois tá seans anseo ag chomh fada le Swinburne. Swinburne. Tá Swinburne taobh istigh. Bhfuil seans ar chúl ag Donncha Swinburne? Íseal. Cúl ag Muineachán! Tá cúl ag Donncha Swinburne agus sin cúl a chuireas athrú iomlán ar an gcluiche seo mar dháiríre bhí Dún na nGall chun cinn. Donncha Swinburne, d'éalaigh sé taobh istigh. Cé gur tarraingíodh a gheansaí, bháigh sé go coirnéal na heangaí íseal, níor thug sé seans na ngrást go Daithí Mac Roibeaird agus anois tá na foirne ar comhscór, 2, 4 in aghaidh 0, 10. Agus tá mé ag ceapadh go mbeidh Dún na nGall ag súil go dtiocfaidh an briseadh uisce mar tá Muineachán ag imirt go maith sa dara leath seo agus Dún na nGall anois ag coinneáil seilbh na peile ach botún déanta agus cúl faighte Ag Donncha Swinburne, darna cúl an chéad cheann as cic éirice. Botún eile déanta. Anois tá seans arís. Tá Swinburne taobh istigh. Bhfuil Swinburne fós ag imeacht? Tá fear taobh istigh. Sin uimhir 17, Jack McCone. Jack McCone. Casadh. Ó, botún déanta ag Jack. Níor éirigh leis an liathróid a choinneáil istigh ina dhá lámh agus, bhuel, botún arís. Botún láimhseála ag Dún na nGall agus tá siad ag coinneáil seilbh na peile. agus tá siad ag déanamh botún agus tá siad ag tabhairt seans go Mhuineachán agus bhí seans ansin ag an t-ionadaí Jack McKeown agus Donncha Swinburne, bhuel, ag déanamh go maith. Daithí Mac Roibeaird, caithfidh b'fhéidir Dún na nGall an ceann seo a aimsiú i lár na páirce. Déanta go deas, ceann gearr. Tiocfaidh sí sách fada, tiocfaidh sí sách fada go Jamie Grant. Deir an réiteoir gur tháinig sí sách fada ach gur phioc sé den talamh agus, bhuel, botún, botún bunúsach agus le barr smais a chur air sin, an réiteoir ag rá go raibh siad ag caint leis agus ag rá é sin a stopadh agus cic saor éasca agus cuirfidh sé seo Muineachán chun cinn agus é sin déanta go héasca, go héasca ag Seán Jones. Seán Jones anois ag cur Muineachán chun cinn, 2, 5 atá ag Muineachán, 0, 10 atá ag Dún na nGall. Agus bhuel is gearr uainn an briseadh uisce mar tá 14 nóiméad go leith imithe anseo sa dara leath agus amach go lár na páirce anois. Déanta go maith ag Eoin Dowling, ní fhaigheann sí phiocadh suas agus anois tá Muineachán arís dul ar an ionsaí. Seo Brendan O'Duffy. Brendan fós ag imeacht. Brendan isteach go Swinburne. Swinburne. Swinburne chuile áit dar leis agus an réiteoir ag rá. An tá an réiteoir ag rá gur chaith sé cheapfainn ach cic saor atá ann. Agus an frustrachas ag cur as go leaids Dhún na nGall anois agus an momentum ar fad athraithe sa gcluiche seo. Agus bhuel an gcreidfeá go gcuirfeadh sé seo Muineachán 2 chúilín chun cinn. Ní hiad an ceann is éasca ag Seán Jones. Ach tá sé thart ar, feiceann sibh thart ar ceathracha slat. Taobh ceart den deasóg. Buailte deas ag Jones, bhfuil sí buailte cruinn, tá sí sin seolta thairis an trasnán ag laoch Mhuineacháin, an fear atá ag imirt sinsir, Seán Jones agus roimh an mbriseadh uisce, sin cúilín suntasach amach is amach do Mhuineachán. 2 6 nó 0 10 atá anois agus nuair a chuimhníos tú go raibh Dún na nGall compordach dáiríre ag leath ama agus bhuel tá athrú crot ar fad agus bhuel tá obair le déanamh feiceann sibh Muineachán ansin agus bhuel fuinneamh acu Agus iad ag caint le chéile ag an mbriseadh uisce seo mar tá siad théis sárpheil a imirt sa dara leath. Agus bhuel, an taithí a bhí mé ag caint air go raibh ar lucht bainistíochta Dhún na nGall, leithéidí Eamon Mac Aoidh agus Leo McLoone, caithfidh siad é sin a úsáid anois mar tá siad i mponc, Dún na nGall. Agus an luas a bhí acu sa gcéad leath, é sin tite go hiomlán sa gcluiche seo. Agus bhuel, tá siad taobh thiar anois agus réiteoir ag rá leo. Don uair deireanach, cé a bheas i gcluiche ceannais faoi 20 Chúige Uladh, Muineachán, bhuel bhí muid ag caint air, go raibh mianach in fhoireann Mhuineacháin, bhuaigh siad Craobh Uladh mionúr 2019 agus i 2020. Agus ionadaí tagtha isteach, fear Naomh Conaill, sé Nathan Byrne tagtha isteach. In áit Keelan Dunleavy, Nathan Byrne as Naomh Conaill tagtha isteach. In áit Keelan Dunleavy. Agus ceapaim go bhfuil Eoin Dowling é féin théis an pháirc a fhágáil agus ceapaim gur Ronan, sé Ronan Frayne atá tagtha isteach Gaeil Leitir Ceanainn. Na hionadaí teacht isteach go tiubh agus go déanach. Cuireadh Daithí Mac Roibeaird as Gaoth Dobhair tús leis an gcluiche an athuair. Ceann mór millteach ard amach i lár na páirce. Sin an modh is éasca do Dhún na nGall. Déanta go maith acu ach í léite arís ag Muineachán agus tá an luas sin atá ag Shane Hanratty. Shane tar leis an pheil chomh fada le Joel Wilson. Joel Wilson ní an pas is fearr ach í faighte fós. Seo an fear atá sciobtha. Seo Michael Hamill. Michael Hamill fós ag imeacht ach tar éis an pas láimhe. Tar éis an pas chomh fada le Jones. A deir Jones faoi na postaí an áit sin. Bhfuil sí sin imithe thar an trasnán? Ó, sin scór dochreidte! Sin scór dochreidte ag Sean Jones. Bhuel, bhí siad ag súil go dtiocfadh an fear seo isteach agus scór dochreidte agus, bhuel, má tá tú ag cuartú laoch, sé Jones an laoch do Mhuineachán, 3 chúilín as faighte aige, tháinig sé isteach agus Brendan O'Duffy ag tabhairt leis seilbh na peile. Anois tá Muineachán, tá siad ag imirt le luas. Jones arís, tá sé chuile áit a tháinig sé isteach. Siar chomh fada le Shane Hanratty. Shane, coinneáil seilbh na peile anois agus Hamill agus Shane Slevin agus anois ní aon deifir orthu. Jason Irwin an t-am seo. Jason siar chomh fada le Shane Hanratty. Joel Wilson i lár na páirce agus cruth iomlán athraithe ar an gcluiche seo. Agus anois moilliú síos na rudaí tá Thomas McPhillips. Thomas faoi bhrú. Faoi gáile sin ní cháileann sé ar ais chomh fada le Joe Wilson. Joel ag imirt leis an bindealán sin thimpeall ar a chois ach is cuma leis. Faighte anois seo fear tá luas freisin aige. Seo le Kyle Connolly. Kyle tar ar ais chomh fada le Thomas McPhillips. McPhillips. Ar ais chomh fada le Swinburne. 2 chúl ag Swinburne go dtí seo. Donncha Ó Cathasaigh. Na bróga dearga aige, éasca a fheiceáil. Agus seo le Shane Hanratty, Inis Caoin 1, Shane coinneáil leis Brendan O'Duffy. Bhí sé mar chaiptín a ghnóthaigh siad an Craobh Mionúr cúpla bliain ó shin. Ceann, ní an ceann is fearr, sí faighte ag Jones. Jones taobh istigh. Tá Dara McElhinney. Bhfuil cúl eile anseo? Dara thar an trasnán lena dhorn. Dara McInerney agus tá Muineachán imithe cheithre chúilín chun cinn, leathsheans ar chúl ach, bhuel, tá siad ag imirt sár-stuif sa dara leath seo i bPáirc Brewster agus go dtí seo sa dara leath níl Dún na nGall in ann coinneáil suas leo. Agus Dara, bhuel, tá sé théis go leor leor reatha a dhéanamh sa tráthnóna seo agus an scór sin tuillte aige. Dáithí Mac Roibeaird anois, fear Ghaoth Dobhair, ag breathnú amach, chuir sé an ceann deiridh fada, níor éirigh leo an briseadh a ghnóthachtáil. Cuimhnigh go raibh sé 1, 1 in aghaidh 9 gcúilín ag leath ama agus Dún na nGall chun cinn ach an athrú iomlán ar an gcluiche seo Ryan McFadden siar a théann sé chomh fada le Kieran Tobin. Tobin bealach chun cinn, Pádraig McGettigan, Pádraig iontach ach sonc faighte ag Pádraig ansin agus Dara McInerney an t-am sin. Agus Pádraig McGettigan a bhí go maith sa gcéad leath ach chuir ní mórán den pheil imithe isteach aige sa dara leath. Agus cárta buí faighte ag Dara ansin. Ach Dara, bhuel, tá Dara chomh lách an tráthnóna seo. Rory O'Donnell, caithfidh Dún na nGall freagra, níor bhfuair siad ach cúilín amháin anseo sa dara leath. Agus siar a théann siad arís agus frustrachas ag baint ag na lucht tacaíochta agus an clann agus cairde tagtha isteach anseo. Seo é Johnny McGroody, fear atá ag dul chun cinn an t-am ar fad. Faighte arís an t-am seo ag Ronan Frayne. Ronan Frayne. Ach an balla cosanta sin anois curtha suas ag Muineachán. Seo fear b'fhéidir a bhrisfidh sé sin. Sin é Jack Gallagher. Tá fear taobh istigh dhó. Sin é Rory. Rory O'Donnell. Rory fós ag imeacht. Rory in ann cúilín a aimsiú anseo. Rory O'Donnell. Sin cúilín álainn ag Rory O'Donnell, captaen na foirne. An bhfuil siad in ann cúilín inspioráideach é sin ag Rory agus Rory as Baile na nGallóglach. Cúilín deas. Spás déanta aige dhó féin ag Jack Gallagher agus anois ar ais ag Ryan Farrelly agus an brú ag tíocht ón lucht tacaíochta ar Ryan Farrelly ach tiocfaidh sé sin fada. Tá Bulky an imreoir Joe Wilson isteach suas san aer ach an briseadh sin buaite ag uair amháin eile an t-am sin ag Jack Gallagher. Jack sáite ansin sa droim agus Jack ag déanamh go maith agus an pheil a ghnóthachtáil. Fear Naomh Conaill sin é Nathan Byrne anois ag breathnú siar a théanns Nathan, siar bhí sé ar ais ach ní raibh sé sách sciobtha b'fhéidir ach leis í a phiocadh suas an dá faoi bhrú ag Slevin. Fós ag imeacht fear Naomh Conaill Nathan Byrne agus feall déanta ach beidh Muineachán sásta go maith leis sin mar tá siad ag cur moill ar an imirt dháiríre. Seo é lánchúlaí Dhún na nGall. Seo é Jamie Grant. Bhfuil sé in ann dul síos síos i lár? Bhuel ní théann sé síos i lár agus casann sé ar ais agus feilfidh sé seo. Leaids Mhuineacháin, faighte ar ais an t-am seo Caolán McColgan. Caolán a fuair scóranna deasa aige. Déanta go maith Caolán, briseadh tríd an chéad ghreamú agus feall déanta ag Kyle Connolly. An réiteoir ag rá, ó, réiteoir ag rá gur an taobh eile a bhí ann agus ceapaim go bhfuil sé ag dul ag caint, go bhfuil sé ag dul ag caint le Caolán McColgan anseo agus, bhuel, bhreathnaigh sé soiléir go maith gur cic saor isteach a bhí ann. Deir an réiteoir nach ea gur tharraing sé féin síos fear Mhuineacháin agus tá sé ag dul ag caint le Caolán McColgan agus cárta buí. Cárta buí spáinte ag an réiteoir Kevin Faloon agus Muineachán ag éalú agus uair amháin eile seo é Ronan Grimes. Ronan cic pas deas isteach sa spás. Anois tá seans arís ag Contae Mhuineacháin dhul ar ionsaí. An t-am sin leis Jack McKeown. Jack isteach an t-am seo fad le Kyle Connolly, luas ag Kyle, isteach seo an fear fear contúirteach Sean Jones. Sean Buailte ar an taobhlíne ach tá an fear seo in ann scóráil as áit ar bith. Faoi bhrú ag Jamie Grant, Jones ag coinneáil seilbh na peile. Feicfidh muid i ngeansaí sinsear ar an deireadh seachtaine. Bhuel, sin an ceann a thaitneos leis go dtí seo mar beidh sé ag iarraidh an ceann seo a ghnóthachtáil. Cé nár thosaigh sé, bhí siad ag súil go dtiocfadh sé isteach. Hamill anois ag tabhairt le seilbh na peile. Hamill fós ag imeacht. Amach siar fad le Jack McKeown. Jack McKeown, deir seisean faoi na postaí. Jack McKeown, bhfuil sí sin cruinn? Ó, tá sí éalaithe ar na fríd ar chlé ag Jack McKeown. Agus bhí seans ansin ag Jack an bhearna sin a mhéadú go cheithre chúilín arís ach Dáithí Mac Roibeaird arís agus uimhir 13 atá ag teacht isteach anseo do Dhún na nGall. Sin é Carlos O'Reilly agus uimhir 4 ag fágáil na páirce sin é Jack Gallagher cé go raibh Jack théis go leor oibre ach feicfidh sibh an tuirse atá ar Jack Gallagher, fear an Ghleann tSúilí. Ní aon dabht faoi go raibh sé thar barr an tráthnóna seo ach an teas Agus a rá go raibh sé an-an-tuirseach, an teas ar fad a bhí ann, an-deacair ar na himreoirí óga seo. Amach go lár na páirce, déanta go hálainn ag Hanratty, Shane Hanratty, déanta go deas aige, léargas álainn isteach sa spás ag Shane Slevin. Shane. Fan go dtiocfaidh fear amháin amach aige, Shane fós ag imeacht. Tabharfaidh sé pas leis an t-am seo fad le Dara McInerney. Dara. Déanta go deas anois, tá seans anseo cic isteach fada Ronan Grimes. Ronan Grimes éalaithe istigh. Ronan fós ag imeacht lena dhorn, bhfuil sí in ann a chur thar an trasnán. Grimes thar an trasnán. Liathróid álainn isteach sa spás ag Shane Hanratty. Uimhir 7 ag uimhir 2, Ronan Grimes agus fear Chill Éinne á chur thar an trasnán. Agus sin scór cinniúnach sa gcluiche seo. Scór thar a bheith cinniúnach agus b'fhéidir go gcaithfeadh Dún na nGall anois. Caithfidh siad b'fhéidir cúl a oibriú, b'fhéidir nach raibh sé tagtha chomh fada sin go dtí seo. Seo seans acu má tá, fear lár páirce, sin é Rory O'Donnell. Faighte anseo an t-am seo Carlos O'Reilly. Carlos, iarr sé bhí na postaí. Carlos d'iarraidh tagtha isteach mar fear ionaid ach lag-iarracht agus scaoil Ryan Farrelly leis sin agus bhí fhios aige go raibh sí a dhul ar fóraoil. Carlos díreach tagtha isteach, b'fhéidir go mbeadh sé níos éasca dá mbeadh sé théis b'fhéidir cúpla soicind eile ann nó b'fhéidir greim a fháil ar liathróid roimhe sin. Sin scór. Bhí teastáil ó Dhún na nGall. Ryan Farrelly bhí faoi bhrú cinnte sa gcéad 15 nóiméad ag na ciceanna amach. Ach i bhfad níos fearr sa dara leath. Amach a théann sé go lár na páirce. Éiríonn na fir mhóra i lár na páirce ach léiteann sin ach titeann sé ar an liathróid an t-am sin Caolán McColgan. Caolán déanamh go maith lena bhróig ansin agus é faighte ag Nathan Byrne. Nathan faoi bhrú. Tugann sé pas láimhe isteach go lár páirce agus anois tá seans anseo ag Carlos Reilly. Carlos ag casadh. Carlos fós ag imeacht. Carlos O'Reilly éalaigh. Riail na buntáiste faighte ag Carlos. Agus an dtógfaidh sé an feall, bhuel, an réiteoir ag rá go ndeachaigh sé rófhada agus í faighte anois ar ais ag Ryan McFadden. Ryan fós ag imeacht. An geansaí tarraingthe ar Ryan? Tá, deir an réiteoir. Agus cic saor atá ag teastáil go géar ó Dhún na nGall. Bhí go leor daoine ag caint faoi Rory O'Donnell agus Ryan McFadden i lár páirce ach le bheith féaráilte go Joe Wilson agus Darren Dempsey tháinig sé isteach ag déanamh go maith ach níl aon dabht faoi Muineachán níos fearr ná Dún na nGall sa dara leath agus siod cic cinniúnach anseo go Johnny McGrudy. Fuair sé ceann péire sa gcéad leath, ceann a bhí buailte ar an taobhlíne. Fear na Dúnaibh, caithfidh sé an ceann seo a fháil. Tá an t-am ag imeacht ar leaids Dhún na nGall sa gcluiche seo. Agus caithfidh siad rud eicínt a thabharfas momentum dhóibh. Johnny ag breathnú ar a sprioc. Johnny ag bualadh, bhfuil sí sin cruinn? Bhuel tá sí ard ach tá sí casta ar chlé agus ar fóraoil agus íosfaidh sé sin an fhuinneamh atá ag leaids Dhún na nGall. Muineachán anois. B'fhéidir go ndéanfadh scór amháin eile Muineachán agus lucht fir ionaid Mhuineacháin tagtha anuas, cúpla imreoir réidh le theacht isteach, feicim. Liam McDonald, fear a bhí roghnaithe ar 40 slat ach nár thosaigh, eisean ag téamh suas agus Michael Hamill, Cian Maguire é féin réidh le theacht isteach. Ní hé an ceann is fearr atá buailte ag cúl báire Ryan Farrelly agus í léite ansin ag Ryan McFadden. Ryan McFadden an Tearmann. Caithfidh Dún na nGall cúpla scór a chur le chéile as cosa i dtaca. Ceann mór millteach ard ag iarraidh Paul McGettigan a aimsiú. Tá an cúl báire tagtha amach. Déanta go maith ag an bheirt acu agus déanta go deas ag cúl báire Ryan Farrelly agus glanta suas ag leaids Mhuineacháin. Agus Brendan Óg Duffy suas san aer chuireann Brendan é tá ag Ronan Boyle go raibh fear ag tíocht tá déanta go maith ag Boyle, déanta go hálainn ag Boyle. Tá Boyle déanta go deas ag Shane Slevin, fear a bheas ag imirt iománaíocht amárach. Shane Slevin, ní an solo sár a imir Slevin riamh ina shaol ach í faighte ar ais ag Donncha Swinburne, fear an dá chúl. Agus Swinburne le ciumhais na bróige an taobh eile den pháirc. Anois tá Kyle Connolly. Kyle Connolly dhul leis le luas lasrach. Anois tá fear eile taobh istigh. Tá sé seans ag Michael Hamill. Bhfuil sí in ann cúl a aimsiú anseo? Go bhfuil sí imithe thar an trasnán. Tá! Agus sin scór eile agus b'fhéidir scór cinniúnach anseo go Muineachán. Agus an luas uair amháin eile ag Muineachán agus a dhul ar an ionsaí. Agus tá sé chomh tábhachtach agus tá an bhearna sin méadú amach arís. Agus b'fhéidir go raibh leathsheans aige ar chúl ach tá Michael Hamill sásta lena chúilín. Amach go lár na páirce, déanta go maith ansin an t-am sin ag Nathan Byrne. Ach feall b'fhéidir déanta an t-am sin ar Ronan Frayne ach réiteoir sásta leanacht leis an imirt ar ais ag Byrne, Byrne faoi bhrú. Agus caitheann Byrne amach roimhe ach caithfidh sé a dhul siar, cheapfainn, seachas chun cinn ach faighte ag Johnny McGrudy. Johnny ag iarraidh a bheith ag fanacht taobh istigh ach gan mórán seilbh feicthe aige taobh istigh. Johnny fós ag imeacht ach dul timpeall na gciorcal atá Johnny. Johnny isteach fad le Pádraig McGettigan ach preabann sí amach ar chlé agus ar fóraoil agus na rudaí beaga bídeach sin a bhí ag oibriú amach go Dhún na nGall sa gcéad leath. Ní haon dabht faoi ach níl sé ag oibriú dhóibh agus d'aire an fuinneamh ag imeacht uathu sa gcluiche seo. Agus an bhfuil an bhearna sin rómhór anois agus chúig chúilín idir na foirne? Ryan Farrelly. Gan aon deifir aige agus giota fágtha b'fhéidir. 2 nóiméad agus 20 soicind agus an bhfeicfidh muid Cian Maguire ag teacht isteach. Ceapaim go bhfuil Shane Slevin ag tíocht amach. Níl fós. Agus An buidéal uisce atá aige ach theastódh b'fhéidir an buicéad an tráthnóna seo tá sé chomh te. Slevin, ní leis an ceann sin a aimsiú agus í faighte ar ais anois ag uimhir 2, sin é Caolán McColgan. Caolán McColgan faoi bhrú ag triúr de leaids Mhuineacháin agus déanta go maith ag leaids Mhuineacháin brú a chur air ach í faighte ar ais ag Ryan McShane an t-am sin. Ryan an taobh eile den pháirc anois tá siad uimhir 21 an t-am seo sin é Ciarán Moore. Ciarán Moore caithfidh Dún na nGall scór a aimsiú go sciobtha agus go géar. Siad Ronan Frayne. Ronan Frayne tá seans ag Frayne a deir sé leis. Tá seans caite trasna an chúil. Ó, déanta go maith ag cúl báire. Déanta go hiontach ag leaids Mhuineacháin í sin a choinneáil amach. agus sin an dea-chosaint déanta, bhfuil feall déanta níl deir an réiteoir Ryan Farrelly ag dul síos ar an liathróid, an cúl báire imithe síos ach deir an réiteoir go bhfuil feall déanta ar an gcúl báire agus éalaíonn Ryan Farrelly amach as sin agus tabharfaidh siad ionadaí isteach anois chun an t-am a mheilt. Jason Irwin atá ag fágáil na páirce agus uimhir a 20 Cian Maguire ag teacht isteach agus Cian Maguire leis na bróga oráiste atá air agus in áit Jason Irwin agus le bheith féaráilte do Dhún na nGall bhí orthu seans ar chúl a chruthú, chruthaigh siad é ach b'fhéidir leathsheans a bhí ann dháiríre. Agus crampaí ag tosú ag cuid de na himreoirí seo, is ceapaim nach mbeadh an-an-te. Bhí sé 24 céim nuair a thosaigh muid, nó 23 céim nuair a thosaigh muid anseo i bPáirc Brewster. Ach mar a bhí muid ag rá, Muineachán fós ag fanacht leis an réiteoir, réiteoir á dhul siar. Ó. Agus, bhuel, Pádraig McGettigan ansin agus Darragh McInerney, réiteoir sásta nach bhfaca sé nár tharla tada. Maor taobhlíne, Maggie Farrelly sásta nár tharla tada agus tá Darragh éirithe arís. Agus sin déanta go maith ag Dónal Mac Giolla Bhríde agus brú á chur ar leaid Mhuineacháin, Dónal ag iarraidh an liathróid sin a fháil ar ais ach faighte ar ais ansin ag Grimes. Grimes fós ag imeacht leis. Déanta go hálainn ag Ronan Grimes agus Ronan Bhuel, déanta go maith ag uimhir 2, Swinburne. Anois tá seans arís. Seo le fear Luas Lasrach. Seo do Michael Hamill. Michael Hamill fós ag imeacht leis. Feall déanta ar Michael Hamill. Tá déanta ag Caolán McColgan agus, bhuel, caithfidh Dún na nGall brú suas. Níl aon rogha acu sa gcluiche seo agus muid ag tarraingt le deireadh na himeartha agus ba léir go raibh deis ansin. Isteach fada le Jones. Jones a bhí ar fheabhas. B'fhéidir nach mbeadh sé gnóite acu gan Jones. Jones ag casadh. 3 chúilín inspioráideach sa dara leath. Faighte ag an fear fuair an dá chúl. Sin Donncha Swinburne. Ceann sa gcéad leath, cic éirice agus an dara ceann a críochnaigh go híseal aige. Sin é Cian Maguire. Cian ar ais chomh fada le captaen na foirne, Brendan Óg Duffy. Brendan, coinneáil seilbh. Jack McKeown, gan aon deifir anois ag Muineachán mar tuigeann siad go bhfuil leathchois acu i gcluiche ceannais 20 scór bliana Chúige Uladh. Níor cheap siad go mbeadh siad mar sin ag leath ama, 1, 1, 0, 9 a bhí ann ach déanta go deas ag Darragh McInerney. Darragh faoi bhrú an t-am sin, í faighte ar ais ag Johnny McGrudy. Feiceann sibh chomh domhain atá fear na Dúnaibh agus é faoi bhrú ag beirt as Muineachán. Ar éigean dé go bhfaigheann sé an pas láimhe amach. Seo é fear lánchúlaí, seo é Jamie Grant. Caithfidh siad anois tabhairt faoi chúl, cheapfainn. Agus feall déanta ar Jamie ansin. Siar féin Jamie ach gan mórán rogha aige. Agus crampa cneas go Jamie an t-am sin. Carlos O'Reilly. Carlos ach gan mórán duine ní ach triúr taobh istigh ach ball imreoirí liathróid amach isteach i dtreo an chúil. Éiríonn Dónal Mac Giolla Bhríde cheapfainn. Ní hé sin é Ryan McFadden. Ryan McFadden an tref feall déanta ar McFadden. Níl deir an réiteoir. Agus í faighte ar ais ag Dún na nGall ach meas tú bhfuil an seans ar chúl imithe? Bhuel tugann sé an feall an t-am seo go McFadden agus caithfidh siad tabhairt faoin chúl. Sciobtha McFadden ag tabhairt faoi chúl blocáilte ach deir an réiteoir go gcaithfidh sé a dhul siar. Agus, bhuel, caithfidh siad tabhairt faoi chúl anseo, cheapfainn, níl aon rogha, darna rogha acu leis an bhearna atá ann. Agus cé mhéad duine as Muineachán a bheas ar an líne? Iad ag cur ceist ar an réiteoir cé atá fágtha. Ryan McFadden ag iarraidh an pheil a thabhairt leis. Dóigh déanamh ná de híne, caithfidh sé tabhairt faoi chúl, McFadden. Agus feiceann sibh méid imreoirí atá ansin. Ó, sin cúl dochreidte ag Ryan McFadden! Sin cúl dochreidte ag Ryan McFadden ón Tearmann. Urchar díreach isteach i barr na heangaí, isteach sa gcoirnéal agus, bhuel, bhfuil am anois ag Dún na nGall. Sin cúl dochreidte. Go b'éigean ó, bhí triúr, ceathrar, cúigear, seisear, seachtar, ochtar, naonúr de leaids Mhuineacháin agus urchar, bhí sí chomh díreach mar rud ar bith agus anois tá brú ar Ryan Farrelly. Caithfidh Ryan Farrelly a dhul fada, caithfidh sé a dhul fada. Bhfuil Johnny McGrudy in ann í a aimsiú? Briseann an liathróid i lár na páirce is í faighte ag Kyle Connolly. Déanta go maith ag Connolly anois go Mhuineachán. Seans anseo ag Connolly dhul ar rothar aonair. Kyle Connolly fós ag imeacht. Tá Donncha Swinburne istigh leis féin. Á, ní éiríonn le Donncha í a fháil isteach ina lámh. Éiríonn leis an dara huair. Níl sí faighte ar ais ag Dún na nGall. Johnny McGrudy a dhul anois. Johnny McGrudy. Caithfidh Dún na nGall cúl eile a aimsiú nó b'fhéidir go bhfuil an t-am istigh. Johnny McGrudy faoi bhrú ag Darragh McInerney. Johnny fós ag imeacht. Riail na buntáiste imrithe. Faighte an t-am seo ag Carlos O'Reilly. Carlos, caithfidh siad luas a chur isteach ann. Tá an t-am dhá mheilt agus dhá chúilín idir na foirne. Seo é fear Naomh Conaill, Nathan Byrne, a bhfuil. Críoch drámatúil anseo. Dónal Mac Giolla Bhríde, caithfidh siad b'fhéidir an pheil a chur isteach, bhfuil am acu. Liathróid mór ard ag Cathal McColgan ach ní hé an ceann is fearr a bhfuil McColgan. Briseann sin agus briseann sí ar imeall an stua agus í faighte ar ais ag Muineachán. Anois tá seans ag Muineachán dhul ar an ionsaí. Donncha Swinburne, níl duine ná deoraí ag leaid Mhuineacháin taobh istigh de leath Dhún na nGall. Suas san aer a théann sí. Léite ansin ag Jamie Grant ach preabfaidh sí. Cuir siad ar fear, siad Nathan Byrne. Nathan Byrne faoi bhrú. Sonc faighte ag Nathan Byrne ó Kyle Connolly agus tógfaidh Nathan go sciobtha é. Bhfuil seans amháin eile ag leaids Dhún na nGall? Caolán McColgan. Caolán a dhul chun cinn. Tá sé tuirseach. Tá teas chuile áit anseo i bPáirc Brewster. McColgan a dhul chun cinn. Tá chuile imreoir taobh istigh de leath Mhuineacháin. Suas san aer a théann sé. Isteach chomh fada le Kieran Moore. Faighte ag Kieran ach ní éirigh leis í a phiocadh suas an chéad uair. Éirigh sí a phiocadh suas an dara. Déanta go maith ansin ag Grimes. Grimes déanta go maith. Faoi bhrú tá Grimes, Ronan Grimes ina leath féin, caithfidh sé isteach, déanta go hálainn ansin ag Ronan Grimes agus, bhuel, déanta go deas aige mar thuig sé nach raibh sé in ann an cic a chur isteach agus bhuail sé dorn léi go chois leaid Dhún na nGall. Ach an bhfuil am agus seans amháin eile ag Dún na nGall? B'fhéidir go bhfuil fós, an cic amach tógtha, déanta go deas ansin i lár na páirce faighte anois an t-am seo. Anois tá seans an t-am seo ag Shane Slevin, Shane Slevin, níl duine ar bith os a chomhair ach cúl báire Dhún na nGall. Slevin fós ag imeacht, tá fear Dhún na nGall ag iarraidh coinneáil leis, tá Jamie Grant, fós Slevin ag imeacht, tá fear taobh taobh leis, Donncha Swinburne, bhfuil sé in ann an tríú cúl a fháil? Donncha Swinburne le Muineachán a chur isteach i gcluiche ceannais Uladh agus an hat-trick faighte ag Donncha Swinburne. Bhuel thriail Dún na nGall chuile shórt ach ar an bhfrithionsaí, Swinburne thimpeall. ar Daithí Mac Roibeaird agus sin sin mar chluiche agus an tríú cúl agus an hat-trick faighte ag lántosach Mhuineacháin agus briseadh croí go leaids Dhún na nGall ceapaim mar chuaigh siad ar an ionsaí agus Shane Slevin a rinne obair na gcapall dhó, Daithí Mac Roibeaird caithfidh sé buille fada ach sin an scór deireanach agus é críochnaithe go hálainn ag Swinburne. Sár-chluiche peile sa dara leath, Dún na nGall níos fearr ná Muineachán sa gcéad leath. Bhí Dún na nGall chun cinn 0-9 le 1-1. Ag leath ama, ach creid é nó ná creid, tháinig Muineachán ar ais agus iadsan buacach anseo i bPáirc Brewster. Beidh siadsan i gcluiche ceannais faoi 20 na bliana seo agus é buaite ag Muineachán faoi dheireadh. Muineachán 3, 10, Dún na nGall 1, 11.